Tapi na nyang beuheukheun, jijeuet kaleueng dum ulama. Kadang nyan kon bijéh ureuëng, bak ie leubeueng asai mula, bak ie leubeueng asai mula. Tapeurayeuk nyoe kan? 17 Agustus, ikat bendera taluwa jalan. Peugleh lorong-lorong, peugét gaba-gaba tanyoe, peugét nyoe, peugét jih, 17 Agustus. Teuh 17 Agustus beudôh ban beungoh geuchik-geuchik u keuntôi ho bak Kapolres iba. Keu camat-camat jak keudeh toh bak Kapolsek. Ikat bendera inan dong ramé-ramé inan sab, hormat bendera, hormat! Gerak! Aleuh nyan macam keu lagu Indonesia Raya. Nyan pakon han tapeugah bid'ah. Nyang tham-tham mulod peugah bid'ah nyan ci jak nyoe preh buleuen-buleuen leupah ukeue nyoe ci jak. Jak peugah sigoe. Nyan lampah cit bak Kapolres neujak nyan teungoh idong Kapolres nyan, "Pak, nyoe bid'ah, wa kullu bid'ah dhalalah. Oh, tiap-tiap bid'ah itu sesat, wa kullu dhalalah finnar." Nyoe mandum asoe nuraka. Ci peugah sigoe bak Kapolres. Ci neueu aneuk beudé nam neuk nyoe pistol ban nam neuk keudroe neujok. Pakon bak laén beungéh dikeuna hana beungéh? Bak mulod Nabi jak peubeungéh droe, hana mampu meucab. Ka leubeh ileumé geutanyoe. Nyan ka lheueh. 17 Agustus taperingati. Na nyang taperingati Hari Kartini. Hari Kartini, ibu-ibu rumoh sikula sôk bajée paték, nyang bapak-bapak sôk bajée paték. Peurunoe keu aneuk miet lagu Kartini. Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini. Padahai bak iwoe rumoh ibu jih kon Kartini, Khadijah. Lôn tanyong bak droeneuh, Nabi Muhammad keu cukôp jeulaih. Jeulaih Nabi Muhammad. Bunoe lagu ikheun lé aneuk-aneuk tanyoe bunoe, walaupun su paro-paro, saduek ngon su lôn, kan. Muhammad, ayahnya Abdullah, ibunya Aminah, Abdul Muttalib kakeknya, sampai Abu Talib pamannya, istrinya Siti Khadijah, alheuh nyan anaknya Siti Fatimah, lahirnya di kota Mekah, kuburnya kota Madinah. Nyan meunyoe taseutôt keuturonan Nabi, Teungku, trok bak Nabi Ibrahim ihom sambong, panyang ceurita, na keuturonan. Cukôp jeulaih Nabi Muhammad. Pakon hana peringati Ibu Kartini? Bak lôn hana jeulaih. Lôn tanyong bak droeneuh nyang na guru sikula lam kawan nyoe, tulông jaweueb meunyoe jeulaih. Lakoe Ibu Kartini soe nan geuh? Nyan bèk tatanyong yah geuh. Meulakoe geuh hana teusoe. Galom itanyong bapak Kartini soe, nek Kartini soe, pat lahé, hom, nungku pokok jih peringati, ye hom. Teuma keupeue alasan droeneuh neuperingati Hari Kartini? Oh, alasan jih Teungku, nyan kan pahlawan kemerdekaan. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan hana logis. Pakon hana logis? Meunyoe pahlawan kemerdekaan, keunapa Kartini diperingati? I Aceh peue hana pahlawan laén? Cut Nyak Din na i tanyoe, tapi hari apa pernah diperingati hari Cut Nyak Din? Nyang agam Teungku Uma na i tanyoe, Panglima Polem na i tanyoe, Malahayati na i tanyoe, Cut Mutia na i tanyoe. Cukup le pahlawan Aceh, tapi tidak pernah diperingati di Aceh. Ukok bangai ureuëng Aceh, igop taperingati droe teutuwoe. Teungku Umar hanya dijadikan lambang di jalan dituléh, tajak u Lhokseumawe tuléh Jalan Teungku Umar, tajak u Banda Aceh Jalan Teungku Umar, tajak u Medan Jalan Teungku Umar, Jakarta Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dien, kok nyan sagai tuléh bak jalan. Ci neutanyong bak ureuëng tuléh nyan, peue Teungku Umar ngon Cut Nyak Dien jameun geupeugöt jalan buet geuh? Nyak ka teuhah ulée neumalam nyoe. Beuna neuseumiké beutrok keunan. Ilôn hana kujak sikula, tapi keunan kuseumiké. Aneh ureuëng tanyoe. Kenapa tidak pernah diperingati hari itu? I tanyoe na raja jameun, raja tanyoe Sultan Iskandar Muda, ureuëng além dan bijaksana. Cukup hayeue Sultan Iskandar Muda. Kaya apa? Tapi peue uroe na taperingati hari Sultan Iskandar Muda? Ya, na taperingati. Tapi nyang hana peunteng jih taperingati. Hari Kartini, alheuh nyan na lom uroe nyoe taperingati hari berhenti merokok sedunia. Hari piôh piep rukok sedunia. Ureuëng Aceh tayue piôh piep rukok. Buleuen puasa Tuhan yue piôh lam WC piep mai. Peue peumeurintah yue? Nyang Tuhan yue piôh piep jih. Uroe nyoe na lom uroe bak nyang iperingati, Hari AIDS Sedunia. Hari AIDS. AIDS nyan peunyakét laknat Tuhan, peunyakét kutok Tuhan basa geutanyoe. Ureuëng nyang keunong peunyakét AIDS akibat seks bebas. Dikala hana meukayét ngon huköm Allah, terlepas daripada huköm Allah, rupanya Allah geubri bala. Nyoe keuh hikmah geupeugah huköm Allah. Allah Taala geupeugah huköm meukawen. Ureuëng meunyoe meukawen hana keunong peunyakét AIDS. Masalah inong beuleu-beuleu jeuet inong. Sahabat-sahabat Nabi na peurumoh geuruar toh, malah na Nabi nyang ureuëng cukup jai-jai peurumoh geuh. Hantom tadeungoe peunyakét AIDS. Meukawen hana, maka sampai bak nyoe peuet boh jeuet meukawen. Han keunong peunyakét AIDS. Soe nyang keunong peunyakét AIDS? Dikala huköm Allah tatinggalkan. Hana meukawen, meucewek, meuzina, geupeukeunong peunyakét AIDS. Nyan, dikala peunyakét AIDS nyan kutok Allah. Gara-gara meuzina malam nyoe ngon inong nyoe, malam lusa ngon inong jéh di inong, malam nyoe ngon lakoe nyoe, malam lusa ngon lakoe jéh, tuka-tuka, geupeukeunong peunyakét. Peunyakét AIDS, peunyakét iteubiet lanoh lam keumaluan. Iteubiet darah lam keumaluan nyan, khieng keumaluan. Geupeugah lé Allah lagée nyan. Galom na ubat sampoe inoe hat teungku, dan tameulakée bak Allah bubek na ubat. Pakon cit laknat Tuhan bék jeuet bak geutanyoe jak peubuet? Malah uroe nyoe kan, ci neukalon guna tuléh bak internet mungken ibuka ata nyan. Kana ata nyan, AIDS nyan ka trok u Aceh. Dubna le di Lhokseumawe persentase nyang ka keunong AIDS di Banda Aceh. Aceh ka keunong ata nyan. Pakon? Nyoe peunyakét paléh jih ka ipuwoe keunoe. Baroekon éh Medan peunyakét nyan uroe nyoe kana di Aceh. Kan ka lheueh keujadian teungku kalon uroe nyan di Banda Aceh kiban, iteumeung dua droe agam, dua droe inong, lapan droe agam di dalam, tujoh droe agam. Nyang meunan-meunan ka trok ata nyan. Nyan tapreh-preh sigoe keujadian, tameulakée bak Allah bék. Nyoe kadang kon ata lôn peugah ci neupreh-preh akan na keujadian teuk di Bireuen lagée nyan keujadian. Nyoe kon meuleuek peugah brok ureuëng Bireuen kon, bék teuk ka ipreh awak Bireuen ka ipoh kée lom. Boleh jadi ureuëng-ureuëng luwa ijak keunoe nyang teuneuk peugah. Na nyan. Maka nyoe keu ilong cukup yo lôn atai rekam-rekam bak HP, roh ikoh-koh bahasa deungoe. Meukabuak kée hai awak nyan. SMS lé enteuk. Aneuk kheun keu awak Bireuen droeneuh nunggu. Nah, kalon padahai kan awak peugah HP nyoe bak irekam nyoe ikoh lé. Nah, lagée Abdul Somad ureuëng nyoe keu lé peugah keu TikTok macam dum je penghinaan nyan. Bukai lé. Ci neudeungoe lôn keumeung peugah. Meunyoe meunan ka hari AIDS sedunia. Na lom uroe nyoe memperingati hari bumi. Hari bumi lôn kalon memperingati hari bumi sampai cok bendera ya ikat lam laôt. Ikeudeh bak kareueng nom lam laôt ya ikat keudeh. Boh lam laôt ya ikat bendera. Soe kalon ye. Tapi trok bak keunan ilhab ureuëng. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Valentine Day nyan hari berkasih sayang kheun awaknyan. Beudôh aneuk agam bloe coklat saboh, cok bungong lagée nyoe, ikat bak coklat jak jok keu inong, "Selamat hari Valentine Day." Ipo inong piôh tam teumeung bungong nyan. Oh. Keu ureuëng jok bungong seunang keudeh, "Oh mak, setiap kali dia teringat hari ini, dia kirimin bunga satu." Itanyoe jih sibak ikirém bungong, dia teupot-pot bungong geubloe keu nyoe hana tapeugah. Ha. Peue hanjeuet Valentine Day nyan berkasih sayang? Cit geuyue lam Quran, man cara sagai salah. "Ruhama'u bainahum," salinglah kamu berkasih sayang. Ah, meunyoe kasih sayang nyan beu umum, bék keu aneuk gadih sagai tanyoe nyang agam. Ci bloe tanyoe nyang agam-agam, bloe rukok Samsung saboh bungkôh jak jok keu Yahwa Leman. Tanyong lé Yahwa Leman, "Peue nyoe?" "Neupiep yue nek, Samsung nyoe, Samsung balot." "Alah, hanjeuet kupiep, batok ku beudakon kon nyoe kupiep." Neupiep laju hari Valentine Day nyoe. Bloe ranup saboh tupéh jak jok keu Walimah. "Walimah nyoe ranup saboh tupéh." "Hai, baroekon hék kulakée han kabi nyoe ka kajok lagée Valentine Day." Geuseuôt lé Walimah, "Singoh lom boh." Hana ka teupeu-teupeu uroe nyang taperingati, tapi pakon keu Maulud beungéh deh. Ya, aneh deh. Maka nyoe leubeh mantap. Nyang keujeuet, alhamdulillah, malam nyoe ceuneuk. Tanyoe singoh Maulud kah? Malam nyoe ka peugah dakwah awai trok. Awai trok teungku. Bukai lé, bék tapeugah lé ata nyan. Lalu peugah bak panitia malah jih. Ka, ka. Nyan dub seumangat ni, galak nyan dub seumangat dakwah. Ya, galak Maulud ju peugah dakwah. Ka. Ho lom. Neu keulebihan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Ka tanyoe lôn peugah, trok bak silop Nabi mulia. Nan Nabi nyan, nan Muhammad nyan mulia. Nan Muhammad mulia. Watée lôn tuan beuet bak Abu Keunirée jameun geupeugah lé Abu, sampoe trok meunyoe tanyoe ka ramé-ramé aneuëk, kan, meusti ramé aneuëk deuh na meutujoh ka aneuëk, kan. Nyang meunan ka mumé lam peurumoh nyan, nyan meunyoe lahé neuboh nan Muhammad saboh lam kawan. Beuna aneuëk miet nan Muhammad lam rumoh tanyoe. Malah geupeugah lé Abu Keunirée, meunyoe takhanduri rumoh tanyoe, meusti takhauri rumoh tanyoe. Nyan taundang beuna ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri nyan ngat beureukat. Meusti neupeugah khauri ureuëng meukawen kadang, neuhei nyang nan Muhammad saboh, beuna jak pajoh khauri rumoh tanyoe, ngat beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bèk teuka neujak tanyong bak ureuëng soe nan Muhammad, nyoe na pakèk tok. Trok bak keunan bèk tapeugah. Maksud lôn Muhammad tok nyoe bèk meusambong ujong, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Hanafiah, soe nan Muhammad, Muhammad, ya Muhammad, trok pajoh khauri. Sampoe lôn tanyong bak Abu, sabab ilôn watèe beuet lôn kuat teumanyong. Lôn beuet bak Walid Nu, Walid Nu, ya, peugah, "Oh, moho Teungku Wahid." Ya, ya. Sabab lôn tukang teumanyong tapi, tukang meudawa lam beuet keu lôn tapi. Ka, lôn tanyong bak Abu, "Abu, meusti na Muhammad lam gampông kamoe, Abu?" Sampoe meunan lôn peugah, "Meusti na Muhammad lam gampông kamoe, tapi pancuri, Abu, paki." Keunan. Ha. Geujaweueb lé Abu, "Adak pancuri pih hana masalah, hei laju yue pajoh khauri. Tapi watèe tajak hei bèk takheun nan. Bèk, 'Assalamualaikum Muhammad pancuri, enteuk malam neujak bak khauri.' Nyan kon alhamdulillah geuseuôt, jak lét ma geujak lé." Ha. Ya. Masalah pancuri jih, urusan jih hablum minallah wa hablum minal polisi jih. Ha. Urusan ngon Allah ngon polisi, pane jak ceumeucue bak khauri dia kan? Ya, undang. Nyang keujeuet boh nan Muhammad. Ho kah nyak, bèk ejek-ejek nan Muhammad. Na deungoe? Meusti na ngon keu nyang nan Muhammad bèk ejek. Pakon? Taboh nan Muhammad nyan geuitibak, geuikot nan Nabi. Meunyoe meunan nan Nabi geuboh bak jih, Nabi Muhammad mulia. Han jeuet ejek-ejek. Aneuk tanyoe cit ka ejek teungku. Sifeuet aneuk tanyoe meunan. Ban taboh nan Muhammad, isambong lam namiet. Amat beng, to geunton teukeujot kaméng. Pura-pura yue apui pula pingkui lawa kaméng. Han jeuet kheun nyan, han jeuet kheun. Sabab tanyoe ata droe teuh taejek, ata gob han taejek. Lagu teungku macam lagu, hantom ejek lé aneuk miet. Meusti takheun lagu, "Ayo goyang dumang, walau ulèe mumang." Hana igoe, hana sapeue. Lagu-lagu nyang hana ejek, tapi ban keunong lagu droe teuh ejek lé aneuk miet. Sini kalon teungku. Lôn ngon aneuk droeneuh ka hana lôn turi kan? Hana. Artinya nyoe aneuk miet nyang duek ikeue nyoe hana lôn ba ilôn ku kan? Tapi neueu beuh, neueu nyoe ata lôn peugah. Keunoe ka eu nyak, aku kheun lagu saboh. Sabab i teungku jih bunoe peugah nyoe lagu na bak teungku, kukheun jih saboh bèk han jeuet ku. Adeungoe nyoe lagu jameun kukheun, lagu jameun. Lagu pembangkit semangat jameun. Gara-gara lagu nyan jumot ureueng bak geujak muprang jameun, jibeudôh bulèe watèe geukheun jameun. Ci neueu, kadang lôn kheun hana ibeudôh hom. Ci neueu. Ka deungoe nyak beuh. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya, nyoe tu. Nyoe ata lôn peugah teungku. Na tom neudeungoe neuh putéh kuneng, ék kaméng, ék kaméng na nyang putéh kuneng. Hana, kan? Meujampu mirah. Nyang keujeuet lôn peugah nyan ka aneuk lôn ba idéh, ha. Bèk tang-tang teuk nyoe geuba aneuk miet teungku ngat seuôt-seuôt kon. Hana, hana kuturi lôn. Tapi nyan neueu diejek takheun lagu droe teuh. Nyan fakta teungku. Ha. Meunyoe meunan ata droe teuh diejek. Hai aneuk manyak itu han jeuet. Putéh kuneng ék kaméng, ék kaméng itam hai bangai hai. Meujampu mirah ék gajah, ék gajah pane meujampu mirah ék gajah, hantom eu gajah. Ka, nyang keujeuet antée ka taboh nan Muhammad, han jeuet ejek, na deungoe? Keu masalah lagu ka ijek hom, tapi nyang nan Muhammad bék kheun-kheun lé Muhammad Beng. Soe nyang kheun Muhammad Beng toh geuntot teukeujot kaméng, asoe nuraka. Na ya keu nuraka? Nah, bék kheun lé beuh. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka keulebihan Nabi Muhammad trok bak nan geupeumulia lé Allah. Dubna mulia nan Nabi Muhammad lom. Ka, ci neueu nyoe lôn peugah malam nyoe dua peue meunan peugah malam nyoe, bék lu. Keulebihan Nabi Muhammad dan keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad sebagaimana lôn sampaikan bak awai bunoe. Dua boh keulebihan Nabi nyan dakwa ju. Ka, ureueng inong meukarat geuh, geuneuk magun geuh singoh. Antang droeneuh gubernur keudeh jak u rumoh. Lhèe boh manok tagidang-gidang bileu. Ba bak tukang potong tayue tek-tek bunoe ka lheueh trok rumoh tinggai asam pih kana tinggai lawok-lawok tiek lam beulangong puhue pui ék ju keudroe nan. Peue nyang ka jih that. Bukai lé, ci deungoe. Nabi nyang keuphon geupeugah lé Allah, Nabi Adam. Ci neueu keulebihan Nabi Muhammad nyang peureulèe peugah. Nabi Adam, nabi nyang paleng mulia geupeugah lé Allah Taala. Bak saboh watèe Nabi Adam lheueh neupeugah lé Allah, nyoe ceurita singkat, geupeutinggai lah dalam syeuruga, geupeugöt syeuruga, tinggai lam syeuruga ngon Siti Hawa. Dua geuh lam syeuruga. Watèe teungoh neumeuseunang-seunang, sampai troh ceurita, singkat ceurita, na boh khuldi bak kayèe sibak, han geubi pajoh boh lé Allah bak kayèe nyan. Dudoe yue pajoh, iboh nan lé Iblih, khuldi, makna khuldi keukal. Ipeugah lé Iblih, "Hai Adam, meunyoe kapajoh boh kayèe nyoe keukal." Singkat ceurita, Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Watèe pajoh boh khuldi ka salah ngon Allah. Watèe neupeugöt Nabi Allah Adam nyoe nunggu, Allah Taala neupeugah bak ubena malaikat, "Fasjudu li Adama." Sujudlah kalian semuanya kepada Adam. Ubena malaikat sujud keu Adam. Ya, itanyoe peurumoh teucukôp tari, gulagak that, peurumoh teuputéh glé. Itanyoe nyang lakoe meuramah. Tanyoe itam adék abang lé speaker. Itinong nyan piléh kiban cara roh item ngon tanyoe, meusi contoh. Ha, itanyoe peurumoh teulagak, tanyoe hana ganteng. Meurumpok teuk ngon cukôp ganteng. Dingai geutanyoe putéh raya panyang ureueng lagèe awak Turki, kok lagak ngon. Nyan ngon nyan ibayeue ie bak keudè kupi bèk ba u rumoh. Bèk siat ka ba jih u rumoh. Ih, peurumoh tanyoe tayue, tanyoe yue jih. Lakèe ju lumbôi WA. Ih, tanyoe gadoh tajak u laôt, ideh talaboh pukat. Ih, jih hinoe lam keuleumbu tanyoe teuma laboh. Beureudoh pukat-pukat. Tuan that. Aneuk geupijuet empat pèh. Aneuk pajoh-pajoh bu. Ka pajoh bu, nak ka deungoe? Ka eu dah kok pijuet, ka ingat culeng ni. Teugeujok makanan, geukheun. Ha, nyoe ka pajoh ju untuk nyoe. Nak ka deungoe, nyoe ka ék ka pajoh ju. Nyoe, ha, nyang nyoe lom. Nyoe ka eu, ka keubah, nyoe ka thom beugadôh. Geuyue thom beugadôh. Ih, beudoh aneuk meuithom teuk gadôh ithom. Jih, jih, ni cepat. Watèe meuteumé ka basi. Nyoe péng ka thom beugadôh. Hana nyang meunoe lôn meuhakai, dak meudeh keu meunan. Teuh tajak, siap, ban taboh boh kayèe, neubloe boh kayèe. Tatanyong bak aneuk, padum droe keu lam kama neuh. Ilôn tujoh keu lam kama, tabloe boh limong 2 kilo. Aneuk eu ka bagi dua boh sapo neuh beuh, nyoe keu kah. Nyoe ka eu ka jok keu ngon. Meusi lhèe lam kama. Kok mantap, eh? Ih, peugah lom, "Mak, sajalong na aneuk yatim neuh, Mak." Astagfirullah, aneuk meutuwah. Nyoe péng keu kah aneuk 200, nyoe beuitheun 2 minggu. Ha, nyoe nyang 30 nyoe ka jok keu aneuk yatim nyan. Nyoe nyang 20 nyoe ka jok keu ngon keu saboh teuk nyang na ayah. Ya, uroe nyoe tapeugöt lagèe nyan, singoh ijak gob lagèe nyan ipeugöt. Aneuk-aneuk dah, na meunan, na meudeh. Teuh taba makanan boh-boh jambé taba, nyoe pat aneuk bagi-bagi aneuk meutuwah. Jok keu gob. Nyoe kan itu, nyoe ka gadoh, ka thom beugadoh, ka thom na ka deungoe. Uyueb bari keudeh sa. Teuh dudoe jih-jih ni teumé, ka habéh ni jak beuet lé, barô teumé nyang pat mai. Aneuk nyoe akai meunan, han malém aneuk teuh lagèe nyan. Ya, meunan. Bila peureulèe tapeugah lom nyoe pat miso aneuk meutuwah, lhèe boh kubloe miso, nyoe ka jok keu ngon keu saboh, nyoe ka jok keu teungku beuh, keu teungku seumeubeuet kah enteuk ka jok miso. Teungku nyan ka jok miso, na kok geurencana neuk peudong aneuk nyoe ka hana jadeh, ka tasogok miso. Pakon meusi tameuseulaweuet, beuleu tameuseulaweuet. Ék han meurumpok syafaat bak Nabi? Meurumpok, meunyoe meunan dak tameuseulaweuet mantong pih meurumpok, kan? Tabantu-bantu aneuk yatim, meurumpok syafaat bak Nabi. Meurumpok. Maka peue cit takhauri mulod? Meunyoe meunan takhanduri mulod nyoe adalah untuk tabuktikan cinta geutanyoe keupada, ya, bukti cinta. Maka cinta perlu, asai ka cinta jih beuna pengorbanan. Aneuk miet muda, aneuk asai ka meucinta, bang ka meutelepon-telepon teungoh malam, nyan ikheun laju lé aneuk inong bang ka treb-treb, "Bang, kirimin pulsa dong." Maka sira taéh jukah na meucéh tadong takirém. Meunyoe ka tacinta, cit ka perlu pengorbanan. Meunyoe meunan pengorbanan geutanyoe cit neukalon, ureuëng nyang geusayang lé Allah perlu pengorbanan. Nabi nyang geuseubut lam seumayang padum droe Nabi? Pane 25 lam seumayang. Kan dua droe nyang taseubut, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Ibra-," kan Nabi Muhammad ngon Nabi Ibrahim kan? Pakon dua droe ureuëng nyan geuseubut lam seumayang? Cit kalon pengorbanan ureuëng nyan. Nyang peurtama tapeugah keu Nabi Ibrahim ilée. Nabi Allah Ibrahim nyoe berkurban, lhée macam cara berkurban Nabi Ibrahim. Maka geuboh nan kurban. Pakon geuboh nan kurban? Kurban nyan asai kata jih daripada qaraba. Peue qaraba nyan? Karib. Peue karib nyan? Dekat. Maka tanyoe keunan takheun dia teman karibku. Artinya teman dekat. Maka Nabi Ibrahim berkurban untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Lhée macam cara Nabi Ibrahim geupeutoe droe bak Allah. Nyoe ngon lhée macam nyoe tanyoe pih cara tapeutoe droe bak Allah. Nyang peurtama, Nabi Ibrahim nyan hai mi meutuwah geubi harta jai that-that lé Allah. Kaya that-that Nabi Ibrahim. Maka le nabi-nabi kaya. Nabi Sulaiman mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lôb harta Nabi Sulaiman. Nabi Ibrahim kaya geupeugah lé Allah. Le nabi-nabi mandum kaya-kaya teungku. Man Nabi Muhammad gasien lagak, Nabi Muhammad kon han kaya, han geutueng kaya. Tapi Nabi hana beungéh geuh keu ureuëng kaya, tanda Nabi geumeukawen ngon ureuëng, Siti Khadijah kaya that-that. Meunyoe meunan hana salah kaya. Keujeuet na teungku-teungku lawét nyoe tabaca khutubah, keupeue harta mandum akan tinggai, harta nyang le mandum akan tinggai. Nyan lheueh geubaca khutubah gobnyan, meunyoe hana neujok seudeukah, geuteumeunak teungku dua uroe. Geupeugah keupeue kaya, hanjeuet kheun keupeue kaya. Adak kaya, adak gasien, nyoe maté mandum tinggai. Geukheun lé ureuëng, kana bak-bak lagu ikheun, keupeue moto sedan, watée maté tinggai, inong nyang tari akan tinggai, nyo kan? Nyo kan bak lagu keu nyan ikheun. Moto sedan tinggai, buka moto sedan, watée maté tinggai. Moto muu na tapeulot lam kubu? Hana. Ureuëng kaya watée maté tinggai moto, ureuëng gasien ngon itangen watée maté na geupeulot itangen lam kubu? Hana tinggai. Inong nyang tari akan tinggai, buka inong tari tinggai. Meusi inong bokir, mata buta, teungku capiek lom, ék na ilôb lam kubu? Hana saban. Meunyoe meunan hanjeuet peugah-peugah keupeue kaya mandum akan tinggai kon nyan. Hai teungku, harta nyoe kan hanjeuet taba u akhirat meunyoe hana tatu'oh cara ba. Meunyoe hana tatu'oh cara ba kon u akhirat. I donya meunyoe hana tatu'oh ba hanjeuet neuba. Hai. Idroeneuh inoe di Cureh nyoe, bèk lé nyoe Cureh kan? Ha, inoe di Cureh nyoe na rumoh saboh, na bot meusaboh, moto lhèe boh, blang na meusaboh hektar, lampôh sawét na sihektar. Neubeudôh droeneuh neujak u Banda Aceh, neujak duek u Banda Aceh, neuminah bak gampông nyoe. Nyan lampôh sawét nyang na hinoe. Bot nyang na hinoe, moto lhèe boh nyang na, ék jeuet neuba sidroe neuh keudeh u Banda Aceh? Rumoh hinoe jeuet neuangkot u Banda Aceh? Lalu kucit peugah, watée maté hanjeuet taba, meuudeb hanjeuet lagak. Nyan udeb hanjeuet geuba. Kon hanjeuet geuba, hana geutuoh cara ba. Meusi na moto lhée boh. Kiban cara taba Teungku, bék taba sidroe teuh tayue ba bak gob. Takheun bak gob nyoe pat moto, minyeuk ka kupasoe, nyoe pat STNK, nyoe pat buku, nyan kupreh i Banda Aceh kaba keudeh siat, nyoe péng keu kah. Trok peuhan? Trok. Rumoh kiban cara taba? Tayue peubloe rumoh nyan. Ka peubloe rumoh lôn dicureh tiga saboh miliar, péng ka kirém keu lôn keudeh u Banda Aceh. Nyoe pat leumbôi rekening, trok peuhan? Lampôh sawét, jeuet tapeubloe takirém rekening. Meunyoe meunan ata nyang na dicureh jeuet tapinah u Banda, meunyoe meunan ata i donya jeuet tapinah u akhirat peuhan? Jeuet cara sagai. Kiban cara Teungku, bék taba keudroe tayue ba bak gob. Na tanoh blang teuh meusiploh ranté, takheun, hai ho pimpinan dayah, nyoe pat tanoh blang lôn 10 ranté, nyoe lôn wakaf keu dayah. Neukirém pahala keu lôn, lôn preh bak titi siratal, trok peuhan? Nyoe pat rumoh lôn, lôn wakaf, nyoe pat tanoh lôn, lôn wakaf keu meuseujid, lôn preh di akhirat. Pakon han trok? Meunyoe meunan, meunyoe hana kaya Teungku, hase. Han hase meunyoe hana kaya, hanjeuet tajak u haji. Tajok aneuëk bak dayah uroe nyoe dubna jai habéh péng ban tajok u Samalanga. Meunyoe meunan tieb buleuen payah beuna péng, meunyoe hana kaya, hase lé cara lahé. Meunyoe meunan na ureuëng peugah, "Keupeue hareuta mandum akan tinggai?" Nyan kon, nyang mangat bak aki geutamat tahu yuk geuh. Ka? Nyan kalon. Hana deungoe lé, ya? Laén nyang nyan neuseuk ju keunan neutamong ju lam kawan. Ureuëng agam ka meudapat-dapat. Neuseuk lam ubé oteuk mi, tak tamong ju ureuëng inong. Dia meukarat-karat dong bak pintoe keu ureuëng ék moto, tang-tang keuneuk treun laju. Nyang gura trok banda dong, hana treun-treun. Tamong ju mi. Nampak luwah mantong. Hana peue untuk meunyoe hai deungon nak woe. Ilong pih hai kupeugah ku woe cit. Bubut ya inoe ramé-ramé. Nah, ho kajak lom kah. Duek ju. Nyang gura ureuëng luwa tamong dalam, dalam ureuëng luwa lama sampai hana leu-leu. Ka Teungoh lôn ceurita keu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hareuta kôb jai geubri lé Allah. Kaméng, kibas, domba cukôp jai ata Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim sira geudong geukalon, geukalon unta, geukalon kibas. Rupanya Nabi Allah Ibrahim hana pre-pre bak babah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim yang pertama, dirinya berkurban untuk Allah. Allah geubri hareuta keu gobnyan, gobnyan hana laloe ngon, sabe-sabe dalam ibadat. Pengorbanan diri yang pertama. Watée lagée nyan geukheun lé malaikat, "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Ibrahim hana pre-pre bertasbih kepada Droeneuh, ya Allah. Karena Ibrahim ureuëng kaya, ya Allah. Sangkira Ibrahim gasien mungken han meunan, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, hai malaikat, nyoe basa geutanyoe, nyan kon lagée gata sangka. Meunyoe gata taneuk kalon Ibrahim kiban nyang beutôi, beudôh jak meurumpok Ibrahim beulangsong. Ci jak meurumpok Ibrahim." Nyan, maka na bahasa ureuëng cureh jameun, "Jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meuh sakét a." Nyan, geuyue jak lé Allah, jak eu lé butô. Nyang keujeuet bék bagah-bagah tadeungoe haba bak gob. Idroeneuh watée deungoe-deungoe keu lôn ipeugah lé gob kiban. Keu na ipeugah-peugah lé gob nyan Teungku Wahid, meunyoe taundang, meunyoe keu 5 juta, han geutem lagée nyan. Kon nyan, kon lagée jipeugah, hana meucéh limong ilong dak 10 kutem. Bukai. Ya ka meulai laju-laju pikiran dia kan. Maka jak beutroh kalon beudeuh bék rugoe meuh sakét até. Beudôh malaikat jak meureumpok, "Ya Allah, neubi idin keu lôn. Lôn jak meureumpok Ibrahim langsong, beujak laju." Beudôh malaikat geupeuhi droe geulagée manusia. Geubeudôh jak meureumpok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geubi saleuem lé malaikat, "Assalamu alaika ya Ibrahim." "Wa alaikasalam." Numpang tanyong Ibrahim, "Gét. Ibrahim, nyoe unta, kibas, domba, keubiri nyoe mandum nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe." Na ureuëng jaweueb meunan? Teugleng malaikat. Di malaikat teugleng juga gawat that jawaban Nabi Ibrahim. Galom peureunah tadeungoe bak manusia nyang lagée nyan jawaban, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Itanyoe tanyong lé gob soe po honda, galom habéh itanyoe ka seuôt, "Ata lôn." Rupanya ban tapeuriksa ata mak tuan pakai. Tanyong lé ureuëng soe po rumoh nyan, "Ata lôn." Padahai rumoh sewa taduek. Soe po neuheun, "Ata lôn," padahai ata gob tajaga. Soe po moto nyan, "Ata lôn," padahai gobnyan peujabat, moto rakyat geupakek lé gobnyan. Plat-plat mirah, maka ata geutanyoe rakyat nyan. Ata tanyoe paké uroe nyan nyang cop-cop gobnyan nyan. Geuteumeung ék moto nyan, tapi geujeuet kheun ata lôn. Nya meunan. Rupanya Nabi Ibrahim geujaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geujaweueb lé malaikat, "Ibrahim, meunyoe ata Allah jeuet tabi keu lôn saboh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh hamba Allah, silakan meumuji Allah." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe lagée nyan neukheun 10 boh jeuet neucok." Ci kheun lom, geukheun lom lé malaikat. Dua goe kheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikatu war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh jeuet neucok keu droeneuh." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lom sigoe teuk. Lhée goe geukheun, geukheun Nabi Ibrahim, "Boh cok mandum ju keudeh, awak-awak jaga bék tuwoe neucok." Mandum ju geujok Nabi Ibrahim. Geukheun lé Nabi Ibrahim bak ureuëng jaga, "Hai nyang jaga unta, hai nyang jaga keubiri, hai nyang jaga domba, nyoe mulai uroe nyoe gata hana urusan lé ngon lôn. Ka lôn jok keu ureuëng nyoe. Ho nyang geuyue jak lé ureuëng nyan keunan tajak, ho nyang geuyue ba keunan taba, ho nyang geuyue paroh keunan taparoh, ngon lôn hana urusan. Ilôn kujak woe kujak ibadat keudroe." Geubeudôh jak woe ju geulakée idin bak malaikat. Teugleng lom malaikat, kapan lom lom nyoe. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim, tadong ilée siat." Geubalek keu Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh. Aneuëk-aneuëk ka keunan mandum." "Ibrahim, oh, tadong ilée." "Hana lé, taloe-taloe bak awaknyan." "Hai Ibrahim, tagisa ilée keunoe. Meunyoe peureulée weue, weue jak cok." Nyan bak meuseudeukah, weue geujok. Ka mumang malaikat, "Alhai Ibrahim, kadong ilée bék le peue ka peugah." Geudong Nabi Ibrahim puta lom. Geujaweueb lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Oh, malaikat, payah meungaku malaikat. Na reuncana keuneuk meunyamar. Malaikat meunyoe basa tanyoe teupluek geuh. Bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, lôn malaikat." "Ah, puta teuma ngon malaikat?" "Teuma gata ka tajok keu lôn Ibrahim, ilôn ho kuba. Kupeubloe hana peureulée kupéng, ilôn pajoh tan sapeue han. Ma ho kuba ilôn?" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Urusan jok, urusan lôn, urusan ba, urusan droeneuh, nyan urusan droeneuh, bék neudeungoe bak lôn." Oh, ka paloe lom nyoe. Han keumah lé tameudawa nyoe. Beudôh malaikat tanyong bak Allah, "Ya Allah, puta Ibrahim, ya Allah, kiban Ibrahim, saboh kulakée mandum ibi, ya Allah." Ha, ni, Nabi Ibrahim saboh lakée mandum ibi. Itanyoe saboh lakée. Nabi Ibrahim saboh lakée mandum geubi. Itanyoe mandum lakée saboh tapi. Akai tanyoe. Rupanya ka keuh neukheun lé Allah bak malaikat, singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, "Meunyoe bak Ibrahim han lé, ya Allah, meunyoe cureh lom." Meunyoe meunan pengorbanan Nabi Ibrahim, yang pertama dirinya beribadah kepada Allah, yang kedua hartanya untuk mendekatkan diri kepada Allah, yang keulhée geubi aneuëk, aneuëk-aneuëk geusie untuk mendekatkan diri kepada Allah. Nabi Ibrahim berkurban. Tanyoe uroe nyoe kon berkurban, peue cit jatuh korban. Pat beda kurban ngon korban? Meunyoe kurban, nyan berkurban na niet. Nyoe kali nyoe keuneuk sie kurban saboh, na niet. Tapi meunyoe korban, memang hana reuncana kan? Itanyoe kon korban le kan? Bum tutong rumoh. Puam patah ateueng neuheun. 13 meter jak ié ubé raya, udeueng malam singoh keuneuk panen, barô tadong tapulang keu Allah. Tapeugah, "Oh, malam singoh keuneuk panen, malam nyoe 13 meter iba ateueng duku kiban tapeugah teuma pulang keu Allah." Cit keu Allah tapulang, keu toke soe tueng. Tutong rumoh, ka jeuet keu awai, barô takheun, "Ah, man kiban tapeugah teungku mandum ka abéh nyoe." Pulang keu Allah. Abéh ya pulang keu Allah. Enteuk berhasil na tapulang keu Allah. Aci teupanen bak neuheun, siap panen bak neuheun, na meureumpok 50 juta pulang keu Allah. Ya Allah, alhamdulillah, 50 meureumpok, ya Allah. 10 juta keu dayah, ya Allah. 5 juta keu aneuk yatim, ya Allah. 5 juta teuk, ya Allah, keu bileue meuseujid, 2 juta keu teungku imum, 3 juta. Nyoe awak seumanoe teumaté lôn singoh, ya Allah. Tukang seumanoe yah ku, ya Allah, tukang seumanoe pacut ku, adoe ku, aduen ku, lôn-lôn geuh nyan seumanoe nyoe teungoh udeb ku manoe keudroe ku, teumaté geuh nyan lam punggong lôn, ya lôn, ya Allah. 3 juta keu teungku imum, ya, na meunan nyan. Nyoe nyang leubeh 30, ya Allah, nyoe keu lôn, ya Allah, ya, pat takuwong. Nyan akai tanyoe. Meunyoe meunan ci neukalon, maka Nabi Ibrahim geuseubut lé Allah dalam seumbahyang. Ka, nyang keudua Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad harta habéh, harta Khadijah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Droe-droe geulaban jalan Allah. Maka Nabi Muhammad nyoe geucinta lé Allah. Dubna cinta Allah keu Nabi Muhammad. Hai mi. Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj kan Nabi Muhammad tok sidroe kan? Hana deungoe nyoe. Nyang na aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon di neubi di. Watée neubi dot ngon neubi di hai tem seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana maté. Nyang ka lom. Ka. Ha. Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Watée Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad, Nabi Muhammad meurumpok ngon Allah. Watée meurumpok ngon Allah, lheueh bahasa tanyoe peugah-peugah haba ngon Allah, Nabi neukheun, "Ya Allah, puta Muhammad, lôn ya Allah hana bahagia lôn ya Allah. Meunyoe bahasa tanyoe seumu jeuet lôn, keucuali malam nyoe paleng bahagia lôn ya Allah. Kareuna lôn bisa lôn kalon Droeneuh ya Allah. Lôn bisa lôn meurumpok ngon Droeneuh langsong ya Allah. Lôn jeuet lôn peugah haba lagée nyoe toe ngon Droeneuh ya Allah. Tapi ya Allah, na bacut nyang kureueng puas lôn. Puta Muhammad, ilôn ya Allah hana puas lom meunyoe lôn duek noe toe ngon Droeneuh ya Allah. Meunyoe gohlom umat lôn pih beulagée nyoe toe ngon Droeneuh ya Allah. Umat-umat lôn beujeuet jipeugah haba ngon Droeneuh ya Allah." Ya, neueu Nabi tanyoe. Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe meunan Muhammad, keu umat gata, supaya umat gata nyoe ngat jipeugah haba ngon lôn, supaya toe jih ngon lôn lagée geuleutoe gata ngon lôn, maka Allah neupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam 17 wa." Hana deungoe 17 watée seumayang? Hana peugah-peugah haba ka lagoe nyoe, mangat keunan tapanggong. Seumayang 17 watée. Meulimong watée ka hana lé ureuëng. Siuroe simalam 17 raka. Meunyoe meunan neukheun lé Allah Taala, nyoe seumbahyang nyoe supaya jipeugah haba ngon lôn tieb-tieb watée. Meunyoe meunan seumbahyang nyoe, meunyoe taboh keu cuntoh sebagai satu alat komunikasi geutanyoe deungon Allah. Nyan keuh bak seumbahyang geucinta geutanyoe lé Allah. Seubab tieb watée meurumpok ngon Allah, peugah haba ngon Allah. Hai mi eu. Geutanyoe na aneuk di Banda Aceh. Ikheun lé aneuk, "Hai mak," ijih ka tinggai Banda Aceh. "Hai mak, nyoe pat HP saboh keu droeneuh." Ijok HP. Eunteuk peureulée-peureulée neutelepon lôn. Ya, meunan peulom lawét nyoe kan jeuet video call. Kadang rindu ineuk eu mak. Ya, meunan. Rupanya lheueh ijok HP nyan, ijok tacok di HP. HP nyan alat komunikasi. Rupanya lheueh ijok HP lé aneuk, itanyoe hana tapasoe kartu. Na kartu i dalam, tapasoe lumbôi jih salah. Lumbôi jih bak ujong 78, itanyoe tabalek 87. Mangkon bandua pungo teuh. Tatelepon nyoe bak aneuk itamong. Bak lumbôi gob itamong. Tapeugah teuk, "Ho aneuk lôn, ho aneuk lôn." Ka itamong keudeh u Cina Medan, "Hong si ta ho shin tao fu so ho." Hai bèk kapeugah basa Cina, "Tong chi hao fu si ho." Ka sibok teuh. Rupanya lumbôi salah. Na HP hana kartu, na kartu salah lumbôi, ka hana pulsa, han nyambong, han jeuet peugah haba. Meunyoe meunan Allah Taala geujok seumayang keu geutanyoe, supaya geutanyoe jeuet tapeugah haba ngon Allah, rupanya na seumayang geutanyoe ka hana kartu. Puta kartu hana beuet, hana meurunoe cara seumbah, peungaturan salah. Adak bak HP peungaturan salah. Rupanya, rupanya teungku na nyang salah lumbôi, hai tamong pakon bacaan salah. Maka ci neukalon beuh, nyang tapeugah bacut-bacut malam nyoe. Teupuwoe keu ceurita cinta keu Nabi. Hai mi eu, seumayang nyang ka neuseumayang, seumayang nyang ka taseumayang sampoe malam nyoe, inoe taseumayang padum, rukon seumayang padum droeneuh? 13. Nyan 13 nyan meusi lôn peugah 17, ék neupatéh. Ha, nyang kheun patéh tanda na beuet. Meunyoe nyang kheun han, berarti memang hana geubeuet. Man peujeuet 17 teungku, rukon seumayang 13. Nyan 13 nyan hana tamah tumakninah. Meunyoe nyang tamah tumakninah peuet boh teumpat, puta tumakninah nyan piôh. Teuta rukuk, Allahu Akbar, piôh siat. Hanya sami Allah beudôh piôh, nyan piôh nyan rukon cit. Meunyoe meunan bak rukuk, bak sujud, keudeh duek antara dua sujud, peuet boh teumpat teuk na tumakni, tamah peuet. Meunyoe 13 tamah peuet sama dengan tujoh. Bukannya ata droeneuh ka biasa 13. Rukon seumayang 13 teubagi lhèe. Rukon seumayang 13 bagi lhèe, nyang peurtama qalbi, keudua qauli, nyang keulhèe fi'li. Nyoe ci neukalon, hinoe cinta Allah keu geutanyoe teuh. Supaya cinta Allah nyang seumayang nyan bupat. Rukon qalbi nyang peurtama, qalbi até. Até. Puta nyang iduek bak até, niet. Nyoe bèk salah peugah. Na aneuk miet muda watèe meunikah geutanyoe lé kuakén. Niet pat iduek, iseuôt bak nafah. Pané bak nafah iduek niet, bak meunyoe meunan qalbi até. Rukon nyang iduek bak até nyan, nyan keuh nyan niet. Meunyoe meunan niet nyan lam até, hana soe jeuet teupeue ngku. Ata lam até hana peugah. Sidroe ureueng teugeudang seumayang meunoe kheun, "Usalli fardal maghribi," meunyoe maghrib, "Usalli fardadh dhuhri," meunyoe luhô, "Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan ma'muman lillah." Allah, nyan usalli nyan nyoe niet. Kon. Nyan lafai niet. Lafai niet nyan dak hana takheun jeuet. Man tajak tadong yue Allahu Akbar, lam até na ikheun ulôn seumayang. Ikheun lé até ulôn seumayang peureulèe mugreb, ka jeuet. Meunyoe ikot imum tatamah sagai. Ulôn seumayang, ulôn seumayang peureulèe mugreb, ikot imum. Allahu Akbar ka abéh. Lam até. Meunyoe meunan ata kheun bak babah kon niet. Meunyoe meunan ata bak até nyan soe nyang na teupeue? Nyang po até ngon nyang peugöt até. Soe peugöt até? Meunyoe meunan urusan geutanyoe ngon meunyoe meunan Allah geukalon geutanyoe nyang peurtama bak ya, geukalon bak até. Maka manusia uroe nyoe bak até cit kalon. Ureuëng nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe akhé bahagi. Lôn ulang sigoe teuk. Nyang kalon bak muka eunteuk dudoe keucewa. Nyang kalon bak até meusampoe-sampoe akhé bahagi. Nyan, neukalon Allah bak até geutanyoe kalon. Ci neukalon, kalon meunoe cuntoh. Allah kalon bak até, manusia kalon bak até. Tabeudôh inoe tajak u Banda Aceh. Rupanya troh keunan sikha rauh teungku na titi reuloh. Bak titi reuloh nyan rupanya ipeugét pamflet, putai tuléh, "Hati-hati jembatan rusak. Hati-hati jalan anda sedang diperbaiki." Keu nyan tuléh. Aneh buhat. Ureuëng mé moto geukalon ngon mata, nyang jak ngon honda geukalon ngon mata. Keupeue tuléh hati-hati, dak meudeh tuléh mata-mata, bék neupet mata titi reuloh. Tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Tajak ngon honda, teudong honda ngon rem. Adak meudeh keu tuléh rem-rem, bék tuwoe neurem. Titi reuloh, tapi pakon ituléh hati-hati. Rupanya ureuëng meunyoe hana gét até, dak beugét mata han paih. Rem cukôp gét imat, mata cukôp pungo, idong peulisi, sitôp lé peulisi. Ho, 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 ho. Ureuëng mé moto brôk até geukheun peue ho, ho, ma keu gah gitu kan. Bu maju. Meusigoe ngon peulisi deh. Peulisi maté geunyang keumah ma geuh. Pakon mupok peue peulisi até hana gét. Nan deungoe? Ha, boh duek, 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 ya, duek. Ha, nyoe puta lé, ha, utai. Ci duek lé. Ha, duek. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon mieu. Nyang kalon bak muka teududoe keucewa. Le that-that uroe nyoe ci neukalon artis meukawen ngon artis, puta kureueng. Nyang inong tari nyang agam ganteng, lagak keudeh, tapi 3 buleuen lheueh meukawen ka meucre. Nyang habéh gura ya Arab meunikah woe Indonesia meucre. Hana treb pakon kalon bak muka. Tapi ci neukalon nek geutanyoe nyang na di Cureh jameun, lheueh geumeunikah sigoe, tajak u rumoh tatanyong padum boh sinyak neuh nek, geujaweueb 16 teungku. Saboh klub main bola aneuk miet. 16 boh aneuk miet nyoe, padum goe na neujak u kantô kuaket. Sigoe jameun teungku lheueh meunikah uroe jih, ka peuet goe maté kuaket, hana kujak-jak lé. Peuet droe ka maté kuaket, hana gisa lé kantô kuaket. Ineuk ureuëng tuha jameun pakon kalon bak até. Ata geujok lé ureuëng chik linto jameun ka jeuet nyan. Dara barô geujok lé ureuëng chik bak meurumpok nyan, malam phon geukalon dara barô, la ilaha illallah. Ata geujok lé mak, bang geukalon dara barô, ya Allah, lagée ka tron Thailand ni. Tapi ho mata ureuëng chik jok ka keu jeuet. 16 boh aneuk miet ngon dara barô nyan sampoe maté geududoe. Sampoe geuteumeung-teumeung sampôh ié babah, teuka tuha geuh. Geusampôh ié babah habéh umu lam leumueng geuh, bahagia udeb, pakon kalon bak até. Geutanyoe aneuk miet muda lawét nyoe, uroe nyoe jimeunikah. Buku nikah gohlom teubiet, buku cre ka na bak jaroe. Pakon kalon bak muka. Dubna le uroe nyoe ureuëng inong meu'en bak media sosial, bak HP, bak TikTok. Teududoe kalon teungku sidroe lam kawan nyan. Inbox teungku, lakée lôn bôi WA. Dudoe peugah, "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." "Peue, Teungku, na peue lôn keumeung peugah bak droeneuh." "Peue?" "Teuntang lakoe lôn, Teungku." "Pakon lakoe?" "Lakoe lôn, Teungku, kok brôk até, Teungku." "Pakon?" Ci neukirém foto lakoe neuh. Blak geukirém, "Ganteng gak lakoe neuh?" "Hai Teungku, ganteng memang ganteng, tapi nyang mangat kugantueng geuh." "Pakon?" "Hai Teungku, lôn tiep malam, Teungku, asai malam lhée goe jatah keunong poh tiep malam. Lagée geujép ubat batuk keunong poh bak lakoe. Lôn Teungku keucewa deungon keuadaan Teungku. Lôn Teungku sangat sakét, Teungku, tiep malam keunong poh lôn, Teungku. Tapi Teungku nyan hon lôn peuteun lôn saba, Teungku. Ilôn yah, ilôn saba watée geuteunak ayah lôn, Teungku, geukheun keu ureuëng syiek lôn lam kubu bandua, Teungku. Nyan cukôp sakét lôn, Teungku. Lôn meudeurita, Teungku. Lôn galau, Teungku. Lôn uroe nyoe ka pisah ngon lakoe lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe linto keu lôn nyang bisa meunjadi imam membimbing lôn, Teungku. Uroe jéh, Teungku, na peureunah Teungku jak lakée lôn, han lôn tem, Teungku, kareuna lôn cinta keu gobnyan, lôn tueng gobnyan, tapi uroe nyoe lagée nyoe geupeugét lôn, Teungku. Teungku, tolonglah mita sidroe imum keu lôn. Padum boh aneuk miet? Lapan, Teungku. Lapan droe aneuk miet pun tamita imum, makmum han teumeung lé. Nasi bukan jadi bubur, nasi ka jeuet keu seulendé kuta. Pakon keucewa? Kareuna kalon bak mu, kon kalon bak a. Ikah nyang dara-dara beutingat gata lôn peugah, kamoe nyoe hom ka teulanjur basah adoe. Na tingat keu? Na ka deungoe ta lôn peugah? Bék léleng HP. Iji geujak bak dakwah bék léleng HP. Ikei awak meu'en HP meulimong na rab até. Alasan awak nyan keu macam tu. Taser Teungku, nak meuneupeuk pahala. Eh, leubeh ka mita péng ka. Peugah. Iji kon geudeungoe dakwah. Geudeungoe ta-amal keudroe, teuka jeuet keudroe, taki tapeugah keu gob. Nyan barô ser. Aneh na hai droeneuh. Troh keunoe bak dakwah, tulak watée ka treb miyueb geuseu keumpék. Dakwah deh kon. Ka. Nan deungoe? Tak tahu, ah. Na teupeue aneuk lôn kayôh ho. Lôn keudéh. Pike aneuk lôn tu. Pike kana mak aneuk miet saboh tu sagoe nyoe. Buka. Meunyoe meunan nyang peurtama Allah geukalon bak até beugét. Maka kheun ureuëng tuha nyang na di Cureh jameun, meunyoe gét niet ngon kasat, laôt darat Tuhan peula saboh. Nyang peurtama rukon, nyang keudua, dalam seumbahyang na rukon kauli, puta kauli. Kauli peurkataan. Beukheun ngon babah, hanjeuet kheun ngon até. Puta teuma nyan Teungku lagée Fatihah. Nyan bék kheun ngon até. Maka na ureuëng teugeudong seumayang, Allahu Akbar, teududoe babah mot-mot, mot-mot, babah su hana iteubiet. Allahu Akbar, rukuk gob, Allahu Akbar, geurukuk gob nyan. Geumeuteubiet su meusigoe tan geubaca. Hanjeuet salah, pakon? Nyan rukon kauli, paleng kureueng beudeuh tadeungoe ngon punyueng droe teuh tadeungoe. Paleng kureueng teuh tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Beudeuh tadeungoe ngon punyueng, nyan barô geuboh na rukon kauli. Nyan neukalon, itanyoe rukon kalbi ngon rukon kauli ka saban. Nyang gura niet lam até, Fatihah pih lam até. Hék, taseumayang hana geutueng Tuhan. Nyan bak rukon kauli nyan Allah geukalon. Meusti tabaca Fatihah, ci neukalon. Nyoe ka salah lumbôi teuh tapasoe. Hai lagée haba bunoe na kartu salah lumbôi. Meutuléh bak Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Teutabôh makna, "Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus." Itanyoe salah tabaca. "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. "Ihdinas siratal mustaqim." Aci kalon lam kamus bahasa Arab, siratan maknanya kepiting. Bieng. Aku teutabôh makna, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Lam seumayang igob yue tunyok jalan, gobnyan yue tunyok bieng. Eh, ilôp lumbôi nyan keu Tuhan. Eh, ho lam leuheun rot lumbôi. Salah lumbôi, na HP ka hana beutôi lum. Qul huwallahu ahad. Qul, lam rukung, katakan Tuhan itu satu. Itanyoe bak ujong lidah. Qul huwallahu ahad. Kul, akala ya'kulu, kul bahasa Arab, makan. Kul, makan. Awak Arab takheun bak tanyoe, "Tafadhal ya akhi, kul, silakan makan." Itanyoe nyan tabaca, "Qul huwallahu ahad, makanlah Tuhan yang satu." Pakat pajoh Tuhan lam seumayang. Malaikat geubli, malaikat ma keu. Keu malaikat dak meunan idin bak Tuhan, kusin cop keu lam bumoe bilok sikhan ulée uyuek. Nyan. Salah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Dia cuba kon kok gak mana? Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn, wajburni. Itanyoe bak tajam takheun salah lom. Rabbighfirli warhamni waduburni. Meutuléh wajbur tabaca wadubur. Entée taeu makna lam kitab dubur nan teupeue lé. Kubul dan dubur. Dubur buta. Leubo bahasa Aceh. Dubur ka leubo, eh? Manyén lam seumayang talakée. Rabbighfirli, neupeuampôn lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée-lakée leubo bak Tuhan. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan ka reuloh, pakon reuloh lumbôi, han itamong na HP hana beutôi lumbôi. Maka peureulée beuna pulsa dalam. Puta pulsa, beuna kartu tanyoe, beuna beuet. Nya, peunteng that beuna beuet. Ngat geudong seumayang tu. Nyoe na lagée nyoe lôn peugah bak dakwah, nyang ipeuék bak HP. Nyang awak peuék-peuék nyan geutai doa ka, nyang keubat lucu nyan ikoh. Plak ikoh, mi komen di gob, jikheun keu kée meutabé awak po HP teungoh. Mangat HP bak bintéh dapé. Ikheun lé awak nyan. Ikheun, iteungku nyan mandum salah gob. Nyang salah nyan, nyang salah nyan bék tapeugah-peugah jih. Keu Abu Mudi jeuet kheun. Abu Mudi geupeugah huköm, ikheun peue nyang teusuet. Keu Abu Mudi nyan ban uroe nyoe. Nyang peugah teuk bak lagu, "Ku tana taharap, rindu keu nanggroe, rindu keu Islam, raja nyang adé." Punggong keu kiamat donya hadi. Rindu keu Islam, rindu keu Islam, rindu bak peugah, rindu keu beudamé pajan keu ulama, ha mé ka kalon rindu keu Islam, munafék ka. Nyoe palak ko. Kai ku takée até ku awak pé-pé nyang bak api. Mangat bloe-bloe api. Nyan nyang brat lom pé nyan. Hana doa ku sampai kiamat nyang meunyoe ka peuék. Ka? Ci deungoe lôn peugah. Ladôm na peugah lom, teungku nyang gadoh peugah lucu nyoe teungoh lôn peugah keu seumayang nyoe lucu baroe na. Meunyoe meunan rukon qauli. Meunyoe meunan peurtama Allah geukalon qalbi, até. Nyang keudua rukon qauli. Meunyoe meunan watée geukalon até lé Allah geukalon babah. Qauli baca ngon babah. Meunyoe meunan teugot até beugét babah. Teugot babah beugét até. Na ureuëng babah geuh hana göt, até geuh göt. Geukheun lé ureuëng nyan, nyan teu teungku jih kan, babah nyang nyan, até kok göt, hana göt bak Tuhan. Entée göt babah pih beugöt até. Na ureuëng kan babah, masya Allah, nyan babah geuh. Astagfirullahalazim, subhanallah, tabarakallah, alhamdulillah. Até meuhantu beulau. Meunyoe meunan teugot até beugöt babah. Nyang keu lhée na rukon fi'li. Peue ta fi'li? Buet, rukuk, i'tidal, sujud. Nyang bak sujud nyan na rukon lom. Na anggota sujud. Tujoh boh anggota sujud beukeunong bak tika. Dua jaroe, dua teuôt, dua ujong gaki, dho teuh beukeunong bak tika. Nyang meunyoe saboh hana keunong, han geutueng sujud tanyoe. Jaroe ka keunong, dho ka keunong, teuôt ka keunong, ujong gaki meujungkat, geutueng seumayang. Ha, beugöt. Ujong gaki keunong bak tika, teuôt keunong, jaroe keunong, rupanya dho tacunggok u ateueh wan. Geutueng ha, geutueng seumayang Tuhan. Han, meunyoe meunan anggota tujoh beugét jaga. Hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tu nyan bak tujoh-tujoh geukeubah keuleubehan lé Tuhan. Nyoe hana teupat rahsia, enteuk neutanyong bak ureuëng tuha-tuha. Peue keuleubehan tujoh-tujoh? Aci neukalon. Rukun, lam Quran 30 juz, nyang Quran 30 juz, meuwoe keu Fatihah tujoh boh ayat, tujoh, ka meurumpok tujoh lé phon. Alheuh nyan na aulia lam Quran geuceurita, aulia tu tujoh. Na ayat-ayat tu tujoh. Anggota seumayang nyang bak sujud, tujoh boh anggota. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, pi nuraka tu uroe geupeugét uroe lé Allah tujoh uroe. Langét tujoh lapéh, nyang tujoh-tujoh. Bumoe tujoh lapéh, tujoh, nyang tujoh-tujoh. Alheuh nyan aulia, aulia tujoh. Alheuh nyan di Sigli, di Aceh nyang ithée guha, guha tujoh, tujoh. Di daerah Langsa, daerah kamoe na teulaga tujoh di Pusong nyan, na pulo bak teungoh bak laôt, laôt keulileng, na pulo bak teungoh. Nyan geuboh nan teulaga tujoh, tujoh. Nyang tujoh-tujoh. Alheuh nyan tajak u Medan keudeh, hotel nyang paleng mewah, hotel bintang tujoh, tujoh. Tatamong peulisi, pangkat nyang paleng rayeuk, tujoh neuk bintang, tujoh. Ubat sakét ulée teukeunal di Indonesia jameun bintang tujoh, tujoh. Peumain bola nyang ithée di donya Cristiano Ronaldo lumbôi tujoh. Nyoe nyang tujoh-tujoh. Geupeusiju ureuëng sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Geucok sempurna bak tu tujoh. Alheuh nyan burông nyang ithée di Aceh kon burông tujoh? Tujoh. Pancuri nyang teukeunal di Cureh, pancuri padum? Tujoh. Nyang keujeuet bék tamah-tamah lé lapan, hai tu naga lé. Tujoh. Trok bak pancuri tujoh neugala. Aulia tujoh, dumpeue tujoh. Meunyoe meunan na keuleubehan. Meunyoe meunan lam seumayang beugét tajaga anggota tu tujoh. Ka. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan, até ka beutôi, babah ka paih. Meunyoe meunan buet beugét. Nyan lhée macam nyan barô geucinta geutanyoe lé Allah. Cinta geutanyoe keu Nabi pih bak lhée macam nyan. Tacinta keu Nabi lhée macam. Nyang peurtama, cinta keu Nabi ngon até. Dit na cinta keu Nabi ngon até, beusayang. Malah geupeugah lé Nabi, "Han sempurna iman kah meunyoe gohlom ka cinta keu lôn beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah." Beuleubeh daripada cinta keu ma keu yah, teuh cinta keu Nabi. Hai miet, mak geutanyoe cinta keu geutanyoe kan? Meusi rumoh tutong. Tanyoe lam apui meukurong. Rumoh ka abéh tutong, tanyoe i dalam, mak tanyoe i luwa. Geutem plueng mak geutanyoe lam apui geutamong jak cok tanyoe. Keucuali pungo. Meunyo pungo pih apui jeupeue cit. Geudong i luwa geudek-dek, "Alah, ka bantu aneuk lôn." Gobnyan i luwa geudong. "Ka bantu." Hai geutem lé pantan. Pam. Ah! Gobnyan pantan tanyoe maté. Ayah geutanyoe rhot lam ie lam laôt, tanyoe teungoh lam, gobnyan hanjeuet geumeulangue, geujeuet grob. Ka tulông aneuk lôn. Geu-eu. Neu-eu ayah tanyoe lam ie han geugrob. Tapi Nabi tanyoe, tanyoe lam apui lam nuraka. Geutamong Nabi geujak cok geutanyoe. Na cinta manusia lagée nyan. Nabi geutanyoe lam apui lam nuraka geujak cok geutanyoe. Maka cinta keu Nabi nyang peurtama ngon hati. Nyang keudua, cinta keu Nabi ngon qauli. Peurkataan ngon babah. Cinta ngon babah beu le na ureuëng geumeuseulaweuet, tapi hana trok pahala keu Nabi. Kiban cara teungku meuseulaweuet hana trok pahala, ci deungoe lawét nyoe. Tanyoe kan bak taikot irama teungku, bak taikot irama. Jameun tageumeuseulaweuet kan, meusi lakée nyoe, lakée meuáh tageujak bak dakwah geuh nyoe. Jameun ureuëng tuha-tuha geubeudôh geudong jumeulee, geuyudong geutanyoe mandum geubaca seulaweuet. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Kan takheun itu ramé-ramé kan? Mandum meurumpok pahala. Uroe nyoe ka jiikot irama tu. Ijak keunoe dudoe jibeudôh di, mari tabeudôh sama-sama tameuseulaweuet. Meutarek deh jih. Salatullah, salamullah. Itanyoe nyang dong, taneuk tarek lagèe jih putôh urat pruet tu. Itanyoe ka tuha, nafah teuka meuhab-meuhab. Irama hana tatu'oh-tu'oh, ka keu jih sangat, salatullah, salam. Itanyoe hana buet sira tadong, tapi rukok-rukok. Keupeue cit yue dong tanyoe? Nyoe ingat. Kok le bak dakwah lagèe nyan? Lagèe nyan. Na nyang meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Bak peuturôi irama, keunan lagèe peue? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Keunan irama nyan. Ilong hak tadi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, ni kan hana pahala alaihun. Sallallahu ala Muhammad ka beutôi, sallallahu alaihi wasallam. Pane alai, kan alaihi jih. Aci neukalon bak tulisan in, lam, na ya, ha, alaihi. Hi nyan damir gisa u likot. Di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasallam dan sejahtera. Ya, rahmat sejahtera ateueh Muhammad dan sejahtera. Nyan iji sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ikut. Ka gadôh hi, hék meuseulaweuet hana hi. Nyang seulaweuet hana hi, nyang nyan. Seulaweuet nyan makam doa. Ijih bak makam doa beda ngon makam syair. Meunyoe syair jeuet ku, meusti syair. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Nyan syair. Tapi sallallahu nyan ilôb lam doa. Lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen kan? Abu Manan. Watèe beuet lôn tanyong bak Abu Manan, sidroe ureueng ibaca seulaweuet meunoe kiban hukôm, Abu? Nya, nyoe cit deungoe nyoe ka seuréng imat ibaca. Lagèe seulaweuet tanyoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad panyang, lam panyang. Kiban hukôm? Geujaweueb lé Abu Manan, hareuem baca seulaweuet meunan. Kon hareuem seulaweuet, hareuem baca lagèe nyan. Maka ureueng baca bunoe lôn deungoe nyan muphom. Sallallahu ala Muhammad. Putôh. Tapi na ureueng kan, sallallahu ala Muhammad. Utak panyang mat. Padahai Muhammad maté dai, hana panyang jih. Ijih panyang keu Muhammad. Nyang kamoe mat-mat ban gampông. Sallallahu alaihi wasallam. Lam putôh. Tapi na watèe baca, sallallahu alaihi wasallam. Geutak panyang lam. Hana panyang nyang lam nyan. Kalimat jih hana panyang. Keucuali nyang panyang lam di Banda Aceh, lam lagang, lam peunurut, udah jai lam. Nah, maka hék meuseulaweuet hana paha. Maka gèt meunoe gèt tanyoe tuha jameun meuseulaweuet ju. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Atau Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet ya, asai ka meurumpok paha. Ya. Meunyoe meunan na meuseulaweuet hana meurumpok pahala. Maka nyang peurtama até, nyang keudua qauli ngon babah, cinta keu Nabi ngon babah beuleu meuseula. Nyang keulhèe fi'li. Nyoe fi'li. Teungku agak storing bacut. Ho ka awak son. Awak setel son ho kan. Agak meukering-kering bacut. Nyang keulhèe fi'li ngon buet, cinta keu Nabi ngon buet, maka ikheun. Ikheun lé ureueng kheun teuka cinta, meunoe ikheun. Bèk keunoe eu malèe gob. Ikheun lé ureuëng blah déh laôt. Penyanyi Malaysia jameun na teuingat, eh? Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Aneuk meunyoe ka cinta, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, meunyoe ka cinta beutajak-tajak. Aneuk miet muda nyang na di Cureh, lam HP na foto Luna Maya. Teuh ieu HP ieu lé até Luna Maya. Teuh malam icok-icok. Oh, Dek Luna, aku cinta padamu. Nyang gura Luna Maya di Jakarta meuteupeue droe can. Ijih meunyoe ka cinta, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, beutajak sajan ni. Peubloe tanoh-tanoh blang jak ya keudeh. Jak meureumpok. Maka ikheun demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan, berpisah jiwa, nyawöng-nyawöng tu dan raga, raga-raga aju berpisah. Aneuk miet muda Cureh bu jak meukat eungkot tai beungoh. Malam minggu, lagèe malam nyoe telepon lé aneuk gadih sidroe, "Bang, malam nyoe minggu, Bang." Seuôt lé aneuk agam inoe, "Ka beutôi, Dek, soe peugah Sabtu lom." "Singoh minggu, Bang, tajak u Banda lah ulok nga." "Oh, siap. Oke, oke, Dek." Padahai aneuk muda nyan teuh beungoh buet meukat eungkot, raga eungkot bak punggong honda. Tapi karena demi cinta ikheun bak raga teuh beungoh, "Raga, kajak lét ku kah lé keudeh." Irah honda ngon gleh, ipeugah bak raga, "Ka minah kah uroe nyoe. Barokon kuba surée keumong. Nyoe kali nyoe keuneuk keumong surée teuh." Demi cinta. Nyang keujeuet kheun ureuëng kheun meunoe kheun. Oh, senang hati terasa. Nyang kabeh nyan. Hana peue neupreh lé, hana lé, cit dit nan jeuet ku. Tanyoe bandum saudara. Tasambot uroe lahé Pangulée nyang mulia di dalam buleuen Molot, tasambot deungon rela berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan jiwa. Berkorban, berkorban saudara, harta benda dan tenaga. Meunyoe meunan cinta membutuhkan, cinta keu Nabi, nyang peurtama beutatem jak bak na, pat Nabi? Di Madinah. Nabi mieu hana lé. Andai kata Nabi mantong udeb sampoe uroe nyoe, lôn tuan yakin, siyakin-yakinnya, meuploh juta yakin, Nabi trok keunoe u Cureh. Geujak Nabi rata rumoh geujak meurumpok ngon geutanyoe, andai kata Nabi mantong panyang umu. Ék mungken geujak Nabi Muhammad, Habib-habib nyan ban saboh nyan, neueu ho dayah Mudi sabe, ubena habaib, habib-habib hana geutunai-tunai, trok lagée geujak. Ma meunyoe habib-habib nyan geujak, Nabi Muhammad han geujak bak tanyoe. Teuma Nabi geuteupeue umu geuh hana panyang, jameun ka geukheun lé Nabi. Sabab geuteupeue Nabi han troh geujak bak geutanyoe, maka geukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong teuh lheueh wafeuet lôn, iziarah lôn, man zarani, jak saweue lôn, ba'da mauti, teuh lheueh hana lé lôn singoh, faka'annama zarani, saban ngon isaweue lôn yoh udeb lôn. Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati. Meunyoe jih ka isaweue lôn, kheun Nabi, wajéb ateueh lôn. Nabi geupeuwajéb droe geuh geubi syafaat keu ureuëng jak saweue Nabi singoh bak uroe nyan keuh beutajak tajak saweue Nabi. Meunyoe tatanyong bak ureuëng cureh, na hawa neujak saweue Nabi, na hawa neujak u Meukah, cit hawa geuseuôt, teuma tatanyong pajan neujak, hana meujak. Hai Teungku hana péng, Teungku kan hana péng. Itanyoe meunyoe ta-eu nyoe di cureh nyoe, nyoe lakée meuáh. Meunyoe tapareksa ureuëng cureh nyoe adak kon 100%, 80% ureuëng nyang na di cureh cit sanggob geujak u Arab. Sanggob geujak bak Nabi. Man pakon hana geujak, meukaleueng. Ngon peue meukaleueng? Ngon kriet. Kriet. Ngon soe kriet, Teungku? Ngon Allah. Ci neueu bukti cinta tanyoe bahwa kriet ngon Allah. Ci neueu nyoe kriet tanyoe ngon Allah. Ci lôn buktikan. Ha. Nyan HP kan. HP nyan uroe nyoe miseue na nyang 30 juta yue. 30 juta. Na lôn kalon ata caleg saboh iduek sampéng lôn, watée ibuka teuk, sab, ibuka lagée dompet raya. HP Samsung, lôn tanyong padum yue. 32, 32 juta, maka saboh tiket umrah. 32 juta. Na nyang gamba lôn, lôn kalon gleh di HP peuleumah, lôn kalon lôn tanyong peue HP nyan. Nyoe peue ikheun Pro Max ata lawét nyoe, iPhone Pro Max. Ipeuleumah meunan na gamba boh apel nyan. Lôn tanyong padum yue, 15 ko. Nyoe agak ta promo lôn, lôn cok murah. 15 ipeugah. Nyang na gamba boh apel. Nyang murah gamba boh tutui. 15 juta. Ma meunyoe saboh HP 15 juta, dua boh HP kan ka leupah tajak umrah. I rumoh lakoe 8 juta geupakée HP, tanyoe tujoh aneuk miet peuet-peuet juta sapo, tapeusapat HP lam rumoh nyan ka leupah sidroe. Ngon HP ka leupah tajak u Tanoh Suci. Gohlom takira laén, di AC rumoh teuh 4 juta siteungoh, limong AC, TV ubé meja nyoe raya trok 6 juta i dalam, kulkas ék tabloe. Dumpeue ék tabloe. Itanyoe inong keunan nyang bak that-that payong, nyang bak culok-culok payong, nyang keurameng, nyang sijuta siteungoh yue. Ambal lam rumoh nyan, bak ibloh-bloh lé gob, nyang ambal 2.700.000 tabloe. Ibloh-bloh lé gob, kalau teuntée that paih aki. Neukalon nyan mandum ék. Tapi pakon jak u Tanoh Suci, ha ék. Kriet ngon Allah, asai meuceukat ngon Allah cit ka kriet tanyoe. Saban lagée ureuëng agam neukalon, helm 300.000, 250 ék geubloe helm, geujak bak jalan, yo idroe polisi. Tapi teuh geujak meuseujid uroe Jumat, tupi 30.000 hana bak ulée. Mangat keumbak tameh dan tu. Entek keu Allah cit ka kriet. Boh anggor, hai mi meutuah nyoe boh anggor. Ikeu lôn na boh anggor, di awak peuduek pih pui peuduek, pajan tapajoh nyoe. Kaweuh até-até taneuk pajoh, hana mungken tapi ho dakwah tapajoh nyoe. Bah tasak keunoe uyueb padeh. Boh anggor 120 yum boh anggor. Boh musabah 25.000, hai tabloe. I rumoh boh musabah hana. Hana eu tanyoe asai ka meunyangkot ngon Allah. HP paleng ubeut HP uroe nyoe ka sijuta siteungoh saboh. Sijuta siteungoh HP, Quran 50.000. Tapi na rumoh hana Quran di dalam. Nyan jan na Quran di dalam ka hana Wadduha. Meunyan jan ka hana surah Al-Baqarah, Fatihah. Nyan jan na nyang tat beulok bak teungoh hana até. Quran hana até, po rumoh cit brat lom hana até. Hana. Ha ék jak. I gob kan, bak TV watèe nyan ipeuleumah ka ureueng lhèe, ureueng Semarang, aléh Palembang, keunan nyang jak ngon Honda sigoe, na neueu bak TV jak u Tanoh Suci ngon Honda, ngon Honda Nmax, iba aneuk ilom saboh. 3 buleuen ijak ngon Honda, trok keudeh. Aléh padum boh neugara jilingke-lingke, trok keudeh Honda-Honda nyan. Eunteuk iwoe Honda jih lakèe bloe lé gob 1 miliar. Alèh nyan ibi Honda barô nyang paleng meuhai lom keu jih lé ureueng po Honda nyang pabrik Honda nyan. Gara-gara ijak u Tanoh Suci ngon Honda. Ban-ban nyoe haji nyoe ai mi leubeh viral lom ngon itangén awak Indonesia, ngon itangén ijak u Tanoh Suci. Ini ui gob ngon Honda ngon itangén leupah jak u Tanoh Suci, tanyoe cureh nyoe moto-moto sampoe rumoh hana jak saho, tanyoe mu Tanoh Mirah han trok. Hana niet untuk jak u Tanoh Suci, ci lagèe nyan beuna niet. Ho, aneuk miet muda-muda, meunyoe bit cinta keu Nabi, ci teh sigoe, nyata lôn peugah nyoe na beuhe keuh. Mulai singoh woe cok Honda nyan peubloe. Peubloe Honda, pasoe péng bak umrah ju beurangkat sigoe. Ci jak aju. Nyoe tapreh haji uroe nyoe mi eu, 25 thon payah tapreh. 25 thon mi eu. Ilôn ka lheueh pasoe uroe nyan, ipeugah awak barô jeuet pasoe lom 5 thon, lheueh teungku lheueh lôn woe ideh, barô 5 thon lheueh nyan barô jeuet pasoe. Nyan preh 25, 30 thon yue preh. Tinggai ku 30 thon keu lheueh u Tanoh Suci, lôn tanoh hanoe, teumeung jak. Lakèe péng-péng pulang. Han tateumeung jak lé reutak geutanyoe sang Tanoh Suci. Ma pakon kiban cit, tajak umrah-umrah aju nyang meurumpok ilèe. Cukup raya pahala teutroh geudeh. Han tateumeung pat laén keucuali keunan. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat meuseujid laén. Nyang 100.000 rakaat bak meuseujid laén hinoe até cureh, maté mama teuh hana teumeung peubuet nyan. Meunyoe ka tajak keudeh, meuteumeung seumayang dua boh rakaat taseumayang, dubna ka pahala. Nyan bak Masjidil Haram, bak Masjid Nabawi, saboh rakaat lagèe 1000 rakaat meuseujid nyang man pat tateumeung pahala nyan. Ka troh bak kubu Nabi, ka tateumeung jak eu Ka'bah. Nyan peunteng. Ci aneuk miet muda-muda sigoe nyang na Honda peubloe beurangkat ju. Teutrok keudeh tadong ikeue Ka'bah. Nyan hinan taklik beuraya. Tadong bak makam Ibrahim inan. Beuraya taklik tampép-pép lom inan. Malèe teuh teungku, ngon soe malèe? Ngon awak Arab. Awak Arab hanjeuet basa Aceh. Mupeue malèe teuh. Beuraya ju taklik, tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah, jak oh kujak, cureh, ya Allah. Ya Allah, ku nyoe kupeugah bak Droeneuh, peue nyang na ka abéh kutinggai, ya Allah. Kutinggai ureueng chik di gampông, ya Allah. Nyan kutinggai Tanoh Mirah, kutinggai tanoh anoe, kutinggai Tanah Abang di Jakarta, padahai Tanah Abang lôn, nyan kutinggai. Ya Allah, Teungku, nyoe kupeugah bak Droeneuh, lôn ka troh keunoe, ya Allah, Honda ka kupeubloe." Tameungadu. Honda ka kupeubloe di gampông. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tayue bayeue. Neubayeue, ya Allah, Teungku, tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, ya Allah. Ilôn neubayeue Honda Jazz. Honda Jazz. Tapeubloe Honda biasa, talakèe Honda Jazz bak Tuhan. Mak ék geubayeue, geubayeue lé Allah. Nya, meunan. Ci neueu ureueng-ureueng nyang ka jak nyan. Teuh geuwoe ideh geukheun lé lom neumeudoa, beukujak lom ukeue. Sabe leupah neukalon. Geupeukaya tanyoe lé Allah, teuh tajak u Tanoh Suci. Nya, meunan. Meunyoe meunan hai mi meutuah, droeneuh na niet? Meunyoe na niet, leupah neujak. Man pakon han leupah, maka kheun ureueng tuha jameun, "Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam leusong." Peue makna meunyoe na até? Meunyoe na niet, kon até nyoe, gajah ubé yong ma até. Meunyoe na niet lam até, padé diglé iwoe u, lam glé geumeupadé jameun. Cukôp rayeuk risiko lam glé geumeupadé ngon lam blang. Watèe malam ipajoh lé tikôh. Mugreb ka ipajoh lé tikôh. Watèe beungoh ipajoh lé tulo. Watèe ka teungoh malam ipajoh lé bui. Geucok suwa, geutot suwa, geujak lam blang, tikôh iplueng, bui iplueng. Geupeudeb suwa, geucok sulok. Ka teungoh malam mantong na bui, geucok rapai, geupeuék rapai lam blang, lam padé, geupéh rapai jameun. Pum, pum, pum. Geupéh rapai ngon iplueng bui. Rupanya watèe mugreb ka abéh iplueng bui, ka jak éh bui mandum. Gobnyan mantong jaga sinan, ka jula, ka teungeut, gobnyan ka jaga bui. Iteumeung pajoh beuôk lé bu jaga geulom, tapi padé geuteumeung koh geupuwoe u gam. Na até, artinya na niet padé diglé uwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam le, padé lam guni sampoe leusong. Geukheun bak lakoe geusingoh tatop padé. Rupanya ban beungoh ka itôh ujeuen. Sampoe poh 12 piôh ujeuen. Geukheun lé peurumoh geusingoh lusa tatop. Hana uroe, uroe nyoe hana pat that. Lusa ka geujak bak ureuëng sakét u Tambu. Lusa raya tatop, lusa raya ka geujak bak ureuëng meukawen u Samalanga. Lusa raya tatop, lusa raya ka geujak bak ureuëng meuninggai u Harungan. Lusa raya, lusa raya ka meuninggai droe geuh. Sampoe droe geuh meuninggai padé han meuteumeung, hana niet. Tapi cit meunyoe na niet, beungoh jitôh ujeuen poh 1 piôh, meusti lagée bunoe itôh ujeuen, ujeuen keudeh. Geumita batée ubé-bé boh u meudua neuk, geutot batée ka su'um, geutiek ju lam padé, geutamon padé u ateueh, masak keudroe. Geutôb ju han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Meunyoe na até, meunyoe na niet, cit ka na cara. Idroeneuh meunyoe na niet lam até keuneuk jak u Tanoh Suci, ai, buleuen ukeue leupah neuh. Neuwoe u rumoh nyan teuk, ya kan? Atau singoh. Peugöt céléng aju. Neupeugöt céléng saboh, neupeuduek bak binéh dapu. Neuyue tuléh saboh bak komputer, neuyue print beuraya. Celengan umrah. Beuraya neutuléh celengan umrah, imiyup, insya Allah tipék bak céléng. Peuduek bak binéh da, tapi céléng neu-eu nyang göt nyan, nyang kreueh céléng, bék céléng manok plastik nyan. Nyan céléng manok nyan ka lheueh lôn eu nyan, pasoe rak ateueh rak rueng meunan, nyang gura tanyoe nyang inong pasoe rak rueng di lakoe ticok rak punggong. Maka udeb manok-manok han teumeung jak. Neu-eu nyang kreueh bacut céléng, bék trieng, bék plastik. Neu-eu nyang kreueh nyang payah bak taphok bacut. Tabong gas keunan? Tabong gas nyan aju neuyue peuruhueng bak tukang bengkel. Ba aju bak tukang bengkel ka peuruhueng saboh ka peugöt céléng. Neu-eu watée hana lé gas, bék watée na gas di dalam, ipeuruhueng apui meusigoe ngon jih beurangkat. Peugöt ju céléng nyan, nyan. Teuh leubeh tabeulanja, ban siap na tabeulanja, na leubeh péng lam plastik, ipuwoe lé aneuk teuka jak bloe campli, ui 50. Tayue jak bloe campli tanyoe ngon bawang. Ka leubeh 30 ribée. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah, ya Tuhanku. Beutroh lôn jak saweue rumoh Droeneuh, ya Allah. Beutroh lôn jak bak Nabi lôn, ya Allah, lam kulét jak saweue kubu Nabi Muhammad, ya Allah. Beutroh lôn teumeung gila tanoh suci nyan, ya Allah. Siap 30. Singoh na lom, bismillahirrahmanirrahim. 10. Lusa na 100, ya Allah, bismillah bubagaih. Nyan insya Allah nyoe 100, 100 sikubagaih bagah leupah. Bék 1000 maté droe-droe neuh han teumeung jak. Bismillahirrahmanirrahim, bismillah, 1000 pané. 32 juta dah sapat péng bismillah, bismillah. 17 boh cuco dah han teumeung jak. Ya, meunan. Insya Allah. Nyan bagah tateumeung jak. Nyan tajak saweue Nabi. Nyan bukti cinta geutanyoe keu na. Nyan. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Hai. Lôn peugah cerita beu jeuet. Sidroe aneuk muda masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Aneuk muda nyan cukup cinta keu Nabi. Rupanya aneuk muda nyan gasien that-that mieu. Tapi aneuk muda nyan asai ka itamong buleuen Maulud, Teungku, asai ka itamong buleuen Maulud ka mulai peugleh droe. Imanoe ju ngon gleh, Teungku, meunyoe basa tanyoe meunyoe ôk panyang yak koh ôk laju aneuk muda nyan, meunyoe ukée kuto jipeugleh ukée-ukée. Isôk bajée nyang gleh, meunyoe na minyeuk wangi, boh minyeuk wangi, tena leubeh péng meunyoe basa tanyoe, adak hana khanduri Maulud, pakat ngon lah paleng ubeuet meunyoe basa tanyoe ba u keudè, pakat jieb ié. Niet lam até keu khanduri Maulud. Nyang keu meunan sabe-sabe aneuk muda nyan meuthon-thon lagée nyan buet. Bak siuroe Teungku meuninggai teuh aneuk muda nyan. Watée meuninggai aneuk muda nyan meusidroe hana soe jak. Ureuëng gasien meuninggai boh soe jak. Ka saban lagée lawét nyoe kadang-kadang bak geutanyoe keu na lagée nyan kan. Meunyoe meuninggai ureuëng kaya malam meuninggai, manyét di Banda Aceh, papeue bungong ka peunoh cureh. Taloe jalan turut berduka cita, turut berbela sungkawa atas berpulangnya bapak pulen, papeue bungong, oh, ma sikilo panyang. Manyét di Banda Aceh. Nyang meunyoe ureuëng kaya, ma meunyoe ureuëng gasien ka 7 jeuem leueng, jangankan papeuen bungong, papeuen keureunda hana umpat. Pat tacok keureunda, pat taeu ka lheueh bintéh rumoh di seublah. Rupanya aneuk muda nyan ka meuninggai, hana soe jak, meudeuh teuk su i langét. I langét su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu azid indi. Meunan su i langét. I langét su. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah. Ihdaru, jak mandum, meunyoe basa nyoe. Wasyhadu, jak kalon lé gata. Janazati, seorang jenazah. Wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu azid indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su i langét. Ubena ureuëng geuteubiet mandum hai mi eu. Geudong bak jalan meukalon u langét. Geukalon u langét, peue kalon teuma su mantong hana deuh ureuëng. Kok cukôp ya keu deuh ureuëng. Sabab hana deuh ureuëng. Lagée tanyoe geulanteue. Tung geulanteue. Nyan ka hana deuh teuh u langét kan? Su mantong, keu jih cukôp ya teuh. Kan meutanyoe teungku ya geuh. I teungku-teungku nyoe watée geulanteue, tung, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilus sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Ingat nyan mangat je doa. Itayong hana doa. Tung, ka peue lam TV. HP ka peue lam. Itayong kan nyan bak abah ni kan? Tabah ni, babah droe, babah lôn. Rupanya hai mi, di ureuëng ka keuh geudong bak jalan geujeungeuk keudeh u langét. Meuya geuteuk, watée ya geubeudôh jak cok aneuk muda nyang ka meulinggai nyan. Geuseumanoe aneuk muda nyan, lheueh geuseumanoe geupeugah phan. Lheueh geupeugah phan geuseumayang, lheueh geuseumayang geuseumiyueb. Ka geuseumiyueb ka geutanom. Ubena ureuëng watée malam geujak éh mandum, ka yo geu ureuëng teubak su i langét uroe ubé raya. Eunteuk malam ban saboh gampông nyan meumeulumpo teuk ureuëng, mandum meulumpo. Saban lumpo. Teumasok lumbung. Nan teupeue lumbung? Ai lumpo beusambung. Mandum geumeulumpo, saban lumpo, puta geulumpo. Geulumpo geukalon aneuk muda nyan dalam istana. Istana cukôp lagak, Teungku. Meuh istana jih. Aneuk muda nyan cukôp ganteng, bèe aneuk muda nyan cukôp wangi, bajèe cukôp lagak, Teungku, makanan ikeue jih cukôp mangat-mangat. Ubena ureuëng lam lumpo geutanyong bak aneuk muda nyan. Nyan teuk neukalon bak kitab I'anatut Talibin. Tapeugah nan kitab, sabab nyoe daerah dayah, nanti hai patéh dah lôn peugah. Ha, rupanya Teungku kalon la ubena ureuëng geukalon geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue ka rumpok keuleubehan nyang lagée nyoe rupa kah? Nyoe istana kah lagak that, bajée kah tari that, bée keuh wangi, makanan mangat. Ngon peue ka rumpok nyoe mandum? Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud na. Geutanyong lé ureuëng lam lumpo nyan, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara teuma ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Bitajammali, deungon bersolek bahasa nyoe, deungon mempercantik diri. Teutamong buleuen Maulud, kupeugleh-peugleh droe kutagai. Ngon wab nyan karena cinta kepada Nabi, maka geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jan." Soe nyang cinta keu lôn, lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Ya, tu. Tanyoe malam nyoe jak keunoe bak jak i rumoh kon bajée lagak tu. Nya, keupeue tasôk bajée lagak? Itu bukti cinta geutanyoe kepada, rupanya Nabi Muhammad meunoe mi. Eunteuk ka geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah. Meugeupeumulia teuk peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi. Ijih watée ka geupeumulia sipeue-peue Tuhan, barang nyang meusangkot bak barang nyan geupeumulia. Nan tuoh cuntoh? Hana. Hai, Quran mulia peue han? Mulia. Kulét leumo na mulia? Hana. Tapi cicok kulét leumo. Neurah beugleh, neuadée beuthon, neupeugét keu lapék Quran. Geutho lé ureuëng man lapék Quran kulét leumo jeuet teungku hai kulét unta na ipeugah keu lapék Quran. Asai suci peue masalah keu nyoe? Ha, cok kulét leumo peugah keu lapék Quran. Meunyoe kulét leumo jeuet keu lapék Quran, poh 4 malam ibeuet, poh 5 malam gob beuet, beurangkajan ibeuet, ngon ka icok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim. Geucom Quran. Ban geucom Quran ka meucom kulét lé. Ha, pakon icom kulét leumo? Kai meungon ngon kuru. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adèe beutho, peugöt keu tambo, peuduek bak meulasah. Mangkam poh 3 malam ihambu lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda poh 3 malam imita kayèe teungku hana iteumeung nyan gob peunyampoh jadèh. Itamong u dalam meulasah icok kayèe ipèh tambo. Trép hai tambu, tambu sawo. Itanyong lé kulét leumo pakon poh 3 malam neuhambu kèe bang. Iseuôt lé ureuëng poh sawo hai leumpap. Man sawo keupeue neupoh lôn? Geukheun lé ureuëng poh ka meungon lom ngon tambu ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran poh 3 malam kucok. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon teugantung tanyoe ngon soe tameungon. Maka dalam kitab na adab, na cara-cara piléh ngon, keu? Maka na ureuëng kheun meunoe, "Ah, berkawan itu kan tidak perlu pandang-pandang bulu, Pak Teungku." Oh iya, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Ikah ngon ngangkong kamu ngon. Ijih na ngon sideungoe cara tameungon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang bak keudè kupi tabayeue ie sagai han jeuet ba u rumoh. Nyang meunan meungon. Tameungon ngon gurèe-gurèe, teungku-teungku, ulama tameungon. Nyan ba u rumoh. Peugöt khanduri undang u rumoh, gurèe neumeudoa bacut, neupeuteujuek aneuk miet lôn, neupeuteujuek rumoh beuôk. Nyan meunan, gurèe deungoe sigoe Fatihah lôn baca, that trép ka lôn seumayang, na beutôi. Nyan ba u rumoh nyan. Teuh nyan jok seudeukah, nyan pat seudeukah gurèe beuôk. Nyan ba u rumoh. Tapi na ngon han jeuet ba u rumoh. Teuh ngon han jeuet ba u rumoh. Nyan, itanyoe peurumoh teucukôp tari, gulagak that, peurumoh teuputéh glé. Itanyoe nyang lakoe meuramah. Tanyoe itam adék abang lé speaker. Itinong nyan piléh kiban cara roh item ngon tanyoe. Meusi contoh. Ha, itanyoe peurumoh teulagak, tanyoe hana ganteng. Meurumpok teuk ngon cukôp ganteng. Dingai geutanyoe putéh raya panyang ureuëng lagèe awak Turki, kok lagak ngon. Nyan ngon nyan ibayeue ie bak keudè kupi bèk ba u rumoh. Bèk siat ka ba jih u rumoh. I peurumoh tanyoe tayue, tanyoe yue jih. Lakèe ju lumboi WA. I tanyoe gadoh tajak u laôt, ideh talaboh pukat. I jih hinoe lam keuleumbu tanyoe teuma laboh. Beureutoh pukat-pukat. Tuasan teupeu jih. Ya, meunan. Maka na ngon nyang seukeudar tameungon, na ngon nyang jeuet ba u rumoh, maka macam-macam ngon. Na ngon nyang seutia dan sebagainya. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilèe, ci neukalon meunurot ngon. Ci neueu lom meunurot ngon beuh. Hai. Na tom neukalon ureuëng teuh imumat jaroe, icum jaroe meunoe balek-balek, na tom neueu. Na. Na. Ho aneuk miet muda cureh, na hawa keu bicum jaroe lagèe nyan beu balek-balek, hawa nyoe. Meunyoe hawa keu bicum jaroe lagèe nyan, hana meucéh beuet ri. Hana payah beuet eh. Keumah cara cit Teungku, tameungon ngon ureuëng nyang icum jaroe lagèe nyan. Soe nyang icum jaroe lagèe nyan? Abu Kuta Krueng. Angkeu ngon Abu Kuta Krueng tameungon. Geujak Abu Kuta Krueng, siap, beurapat laju tanyoe, ya. Cok jaroe Abu Kuta Krueng, ya. Culok ju jaroe tanyoe lam geutik Abu. Man jaroe Abu kan ka lam geutik tanyoe, tamat ju. Jak ju sampéng Abu nan, siap. I ureuëng laén teuteugom Abu Kuta Krueng ka icum jaroe. Ibalek-balek, man jaroe tanyoe lam geutik nyan ka tajok ju. Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhèe droe keunan nyang silap lam kawan. Lheueh teugom jaroe Abu, khum teugom jaroe tanyoe. Kai balek-balek je jaroe. Itu yang teuingat lah, ka eu lheueh nyan ciret, ha, tu. Teuma singoh watèe hana tajak lé ngon Abu, ya, keu bèk ai com jaroe, meusaleuem hana saubot. Nyang keujeuet meunurot ngon, ya, neukalon. Oh, peureulèe bicom sabe, ka keu jak sabe-sabe. Meunyoe meunan Nabi Muhammad lagèe nyan geupeugah Tuhan, teuka mulia Nabi Muhammad, geupeumulia teuk, geupeumulia uroe lahé Nabi lé Allah. Dumpeue peue nyang na bak Nabi geupeumulia, teumasok geupeumulia nan Nabi Muhammad. Soe nan geuh? Muhammad peue? Peue Muhammad Hasan droeneuh? Muhammad. Soe boh nan Muhammad? Allah boh. Aci neueu beuh, lôn peugah keu ceurita lahé Nabi beuh. Malam lahé Nabi mieu, malam nyan seungab, seungu, teunang, meusaboh binatang hana meusu. Lagèe Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyang keu lagèe nyan geupeugah. Teuh Lailatul Qadar teungku binatang seungab, angén leupie that han, seu-uem that han. Rupanya teuh lahé Nabi seungab, meubinatang hana meusu. Teuh lahé aneuk tanyoe asèe meudroh yub moh. Nyang habéh peuhai tapike teungku ié asèe-asèe laén lom keunan bakat. Teuh lahé Nabi tanyoe, mak Nabi tanyoe hana susah, hana sakét, hana klik. Teuh lahé aneuk tanyoe teungku singoh beungoh lahé malam nyoe ka taklik. Aduh. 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 Aneuk tanyoe. Nyang watèe taaduh-aduh nyan, aduh, aduh, aduh. Nyan meunyoe na ureueng jak gèt tanyong singoh-ngoh lom. Halé, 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 hai kulét. Nyan watèe sakét. Watèe sakét. Watèe lheueh lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureueng nyan peue hana? Icureh na lagèe nyan. Padum boh ka sinyak, ha? Lhèe teungku, inong ban lhèe, hawa kuagam saboh teuk ika hawa lom tu. Peugah lé. Padum boh ka sinyak, limong teungku agam limong, hawa kuinong saboh ika hawa lom tu. Nyang keujeuet ureueng inong kan akai paneuk. Paneuk akai dia inong, kon hana akai, hana akai pungo. Paneuk akai, keutoh tanda ureueng inong paneuk akai, neu melahirkan sakét that-that. Tapi teududoe geutem cit lom. Beudôh ureueng agam. Itanyoe keunan mabök sigoe-goe sapo baroesa. Idroeneuh ureueng inong ka mabök ngon pot putéh nyan. Han seb barang pot putéh. Ikamoe agam mabök ngon batèe incin. Beudôh jak mita batèe incin, rupanya lheueh mita batèe incin, jak mita giok. Ban lheueh asah-asah ka solar. Rupanya i rumoh lé kiban bak pèk-pèk peurumoh ék geudeungoe geureugam boh su, puam, geutumbok bak muka. Watèe geutumbok ngon solar, teubiet Pertamax. Man tanyoe inong keunong poh, kan lhèe boh irama taklik. Puam! Nyan irama phon. Wah! Nyan irama phon. Ma pane taék tapeutheun nyan irama nyan siteungoh jeuem ka hék teuh. Na meu-15 menit tuka irama baru. Nyan irama sinso plah bak u. Ka poh 12 watèe nyan baru irama burông kik bak jrat. Nyang keu ngeuheuek-heuek nyan teungeut. Nyan lheueh poh peurumoh di ureueng agam. Ka keuh meunyoe na galon, bak galon keuh. Ma meunyoe cureh lé geupoh peurumoh ho geujak, keu udeb bak kubu cahit lapang gak. Geupike ngat tamah geuh nyang sidroe teuk ngaji teukureueng. Inan wét-wét, wét keunoe, wét keudeh peubeungoh uroe. Ha, meunan. Meunyoe na galon, bak galon, meuhana, meulasah kan? Atau bak keudè kupi ju teungeut inan, hana neuwoe bang, hana kuwoe lé, hana paih sagai ulèe keuh. Padahai kan ulèe keuh hana paih, ulèe peurumoh ka teungeut. Ya kan? Ha, nyan meulhèe uroe hana peue peugah haba ngon ureueng inong tingat. Nyan lhèe uroe tajak woe rumoh, kheun lakoe. Bang geuwoe lakoe, kheun lakoe ka peugah i dua ni. Sôk lé peurumoh. Paih gak lagèe paih bui. Gak keunan. Ya, ya, lhèe uroe. Tapi meunyoe na meusigoe minggu lé nyan, geuwoe lakoe. Keu lakoe, "Yak tajak keudeh yak, ha? Tajak u Jeunieb dak pajoh miseue yak." Yak teuh. Nyan hana teuingat lé, teuka sigoe minggu keujadian ngon solar jih. Boh ju budak beuteubai, nyang bak biru nyan inong beugöt teubai. Pakèk kacamata beuraya bacut. Keudeh u Jeunieb yak pajoh miseue gatok. Trok keudeh meurumpok ngon. Itanyong lé si Nur, "Pakon mah mata?" "Mupok tamèh." Troh na peugah, "Tamèh solar." Nyan bagah tuha ureueng inong. Kamoe agam, sigoe iteunak lé gob, meuthon teuingat meu. Peugah lom, ikèe meunyoe nyan, gara-gara ikheun keu kèe jameun, putéh tuleueng kuingat, putéh tuleueng. Maté teuingat ku, sampai maté kuingat, sampai maté. Padahai gobnyan ka maté, teuma ingat keu gob. Nyan akai tanyong agam. Boh droeneuh boh lôn. Nyan meunan, tapi ureueng inong bagah tu, padahai melahirkan sakét that-that. Ka nyoe mi kan? Hai mi, nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Watèe melahirkan aneuk, na nyang 3 kilo peue hana? Na kan? Na nyang 4 mi kan? Nyang habéh seuhat 5 sang, eh? Na nyang 5 kilo, 5 kilo teutap lahé keu nyoe. Aci neudeungoe, hai aneuk meutuwah 5 kilo lahé keu. Ureueng agam eu 5 kilo, peurumoh tanyoe peulahé aneuk tanyoe 5 kilo. Meunyoe seumpat keu embeue, 10. 10 kilo saboh raga eungkôt teungku. 10 kilo peulahé. Kon mangat, tujoh aneuk neuh, lapan aneuk, 12 aneuk neuyue peulahé bak ureueng inong, kon mangat that nyan, 5 kilo, 4 kilo. Ho ureueng agam eu keunoe neukalon. Hai mi bèk neueu keunoe sigoe malam nyoe, keuneuk peurunoe lakoe. Keunoe neueu ureueng agam eu. Nyoe kaca aqua nyoe na 1 kilo dubnoe. Dubnoe na 1 kilo. Siteungoh kilo na. 3 on nyoe ubé noe raya. Nyoe 3 on. Peurumoh tanyoe 5 kilo ipeulahé aneuk tanyoe. Itanyoe sangkira geupeugah lé Allah ubé noe iteubiet ék mantong. Nyoe ubé noe iteubiet ék. Hanjeuet taproses inoe Malaya payah tajak bang. Ngon laser itimbak, ipanco ngon laser iteubiet. Tatanyong bak dokto, "Berapa dokto?" "15 juta, 15 juta." Roh takheun bak dokto, "La ilaha illallah, peue jeuet ék 15 juta, bu 15 ribèe kupajoh." Nyoe habéh sakét, nyoe ubé noe iteubiet ék, nyoe lakèe meu'ah kon peugah keu daju, iteubiet tikhan nyoe. Li teubiet tikhan meudong teuh, u luwa hai teubiet, u dalam hai tamong, ho teupeue that tapeugah. Nyoe meunyoe jeuet taeu ék, roh takheun bak ék, nyang jeulaih ho keuneuk jak cit ka peugah. Nyoe meunyoe taduek bak babah daka, binoe ék tatoh terot lam keudeh blung, ibeudôh ié watèe jarah muka meunan. Nyoe ubé noe iteubiet ék puta takheun bak Tuhan, "Ya Allah, bèk kurasa lé seumeu udép nyoe," nyan takheun. Jeuet neutré bang, cara neutré, neumita boh tutui buleuen neuuet ju aneuk-aneuk. Neueu nyoe lagèe nyan proses. Payah tamumat bak bintéh tatran, ié mata ipo. Nyan dub sakét. Ya, ék teubiet, paki peurumoh geutanyoe, paki ma geutanyoe, geupeulahé geutanyoe 5 kilo, sakét that-that nyoe. Ka nyoe mi kan? Dub noe jai ureueng agam soe na seumiké lagèe nyan mi eu. Hana soe seumiké mi eu, keucuali lôn sagai sidroe. Nyan, sakét that melahirkan. Rupanya Aminah lé geupeulahé, maka tanyoe taklik. Aminah hana dub nan sakét. Itanyoe mak keudeh, aduh, aduh, aduh. Na mak tuan di sampéng, na mak tuan geuklik. Padahai gobnyan hana melahirkan. Di mak tuan bèk lahé aneuk meutuah bèk ka klik lé aneuk. Ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin aneuk meutuah. Ka seungab aneuk, ka saba aneuk. Rupanya na mak bidan, na mak bidan geuklik. Di mak bidan geukheun bèk klik mandum, ilôn aja kukeureuja. Nenek eu talahé nyoe mandum klik. Abéh gura ijak asèe-asèe klik. Di asèe pih uung di malam beungoh. Ijak burông, i burông pih lheueh meugreb baju seutèl. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Iseuôt lé burông nyan, "Kiban hana klik, agen chip ka lahé lah." Tapi teulahé Nabi seungab hana gabuek. Tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulée nyoe. Kadang meubulée dan pih beudôh. Ka jak ék meusu lom kan setiap malam. Tanazzalul malaikatu warruh, ubena malaikat, malaikat-malaikat mulia, Jibril, Mikail, mandum geutreun geujak peumulia Nabi geutanyoe, aneuëk teulahé Nabi. Treun mandum. Rupanya watée treun malaikat nyan, ka soh langét geutreun jin iblih nyang na di langét. Watée ineuk treun bai kalon malaikat geubuka sayeuep, tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Sehingga iblih ikheun bak ngon, "Jak tatreun jak." Seuôt iblih blah radeh, "Hanjeuet tatreun." Pakon? Donya ka tutôp. That brat, aléh puta keujadian. Meusaboh iblih hana jiteupeue keujadian lahé Nabi. Nyang keujeuet teulahé Nabi hana ijak iblih. Itanyoe cit awai trok iblih ipreh-preh. Nyang keujeuet tanyoe lahé ipreh lé iblih, peulom maté tanyoe cit awai dang iblih. Nyang keujeuet tanyoe meu-ok-ok teuh maté. Engku imum ya ke? Beudôh engku imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Geuseuôt Teungku Imum peue ôk ma keu ôk. Ka kheun ju keudeh, peue ôk. La ilaha illallah. Ini ada ôk. Geuseuôt Teungku Imum, ôk, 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 ôk. Dedeh maté bahan, keh honda-honda gok pakai. Bukan. Ah, tahu, Pak. Kayu ai kayu belia. Buka BU tu dah na lahé Nabi kan? Hai lahé Nabi cit suboh tu. Neupreh ju urang tu. Rupanya watée malam nyan, ha, geukirém teuk dua droe bidan lé Allah. Na nyang peugah peuet droe bidan. Na nyang peugah peuet. Tapi na taeu lam kitab Barzanji dua droe. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi, Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet droeneuh. Jak dakwah tiep malam, lepak geudeungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Meunyoe meunan lé awak cureh nyoe. Peue nyang na peugah keu tuju. Hana geuingat-ingat. Asiah peurumoh Imam Syafi'i, gob rab até, beuet até teumong. Até teumong Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Asiah peurumoh Fir'aun hai. Asiah peurumoh, hai. Lôn peugah keu Fir'aun beu jeuet. Fir'aun nyan bang, ayah Fir'aun bernama Mus'ab. Yah. Meunyoe bahasa awak Beuladeh beuteli kan dui. Hai bahasa awak Pidie kan dui kan. Ha, yah Fir'aun Mus'ab nan. Mus'ab nyoe meukawen lah ngon ma Fir'aun. Watée lheueh meukawen, kôb treb, hana aneuk, meusaboh hana aneuk, that treb ka meuthon-thon hana aneuk. Bak saboh uroe, teungoh iduek-duek ikalon teuk unta nyoe. Nyang jih iduek ateueh manyang, na ikalon unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Peue takheun tanyoe, unta ulu? Unta ulu. Bah ikalon unta ulu saboh, teuingat bak iduek nyan. Oh, man unta nyoe keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn hana aneuk. Meunyoe meunan jih binatang keuneuk na aneuk, masa peurumoh lôn hana aneuk? Meunyoe meunan jih, jih bék na aneuk. Itreun, icok kayée tinju sikrek, meuditôb teuk unta, pluk jitôb unta. Watée jitôb unta nyan deungon izin Allah, unta nyan jipeugah haba ngon bahasa manusia. Geuseuôt lé ureuëng binatang, ék jipeugah haba basa manusia, teukeudi-keudi lé Allah. Ci neukalon uroe nyoe tiong keuna lam ceuntra, teutajak tanyong, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ci peugah. Ha, "Kak Ning, Kak Ning, Kak Ning." Hana ba deh, Kak Nah, Kak Nah. Tiong. Itu nyang bak Kak Ning na neuba deh, Kak Nah. Rupanya unta jih peugah haba. Ikheun lé unta nyan, "Hai Mus'ab, brok that até kah. Deungki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn? Brok that até kah, deungki that kah, iri that kah, kapreh beuh." Nyan bak na bahasa kapreh. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah akan jeuet keu kayée krak nura. Allah akan geupeulahé aneuk saboh keu kah, aneuk kah jeuet keu kayée krak nuraka. Nan deungoe. Maksud lôn kon neudeungoe lôn peugah, nan neusimak haba unta bunoe. Brok that até kah, iri that kah, deungki that kah. Kapreh beuh, Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah jeuet keu kayée krak nura. Nyan, meunyoe meunan, hinan lé tacok keusimpulan BO, enteuk tasambong lom. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyoe brok até, geutanyoe na sifeuet iri, deungki, Allah akan geupeulahé aneuk-aneuk geutanyoe jeuet keu kayée krak nura. Nah, meunyoe brok até. Geuseuôt lé ureuëng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk." Kheun Teungku, "Hana aneuk, aku droen langsong ju." Hanjeuet brok até keu gob. Nyan, neukalon. Itanyoe lam keujeueng hai item malem aneuk teuh nyang keu nyan. Lheueh tajok aneuk u dayah, keu dayah nyan lom beungéh teuh. Nyan habéh gura aneuk jok bak abi keunoe, keunoe bak abi amai, keunoe bak gurée geutanyoe. Lheueh jok aneuk keunan, teuduek bak keudè yah, hai kheun keu Teungku. Aneh Teungku Lawét nyoe. Nyan silak geusilak nyan ija. Akhirnya, pane Teungku Lawét nyoe, hanjeuet pakai nyang peue Teungku. Teungku uroe nyoe kan péng mandum ulée. Nyang gura aneuk geuinan keu Teungku keu. Ladôm keu Teungku hamé kalon. Geukheun keu Teungku, "Teungku, Teungku, peue Teungku Lawét nyoe?" Teungku. Nyoe minyeum keubeuet, aneuk miet macam geuyue, geuba u blang aneuk miet, geuyue jak, geunyang ngon padé, padé geucok geuh nyan, aneuk miet kok jrat, hayeu jok aneuk bak beuet, kon bak beuet, geudoh geuyue jak u blang, peue Teungku, nyan keu Teungku hamé kalon, aneuk geuinan. Maka saban lagée ureuëng agam meupaké ngon peurumoh sabe-sabe meupaké aneuk na ju. Itanyoe teutajok aneuk bak Teungku, keu Teungku beusayang teuh. Maka ureuëng jameun gurée aneuk gurée geuh. Ya, meunan. Ci na leumah akai droeneuh meunoe lakée meu'ah. Nyoe cuntoh. Meusti aneuk neujak-jak bak abi watée malam ijak beuet. Nyoe kan bék peugah abi yue peugah enteuk nyoe. Hana, nyoe rata daerah teutap lagée lôn keuneuk peugah nyoe. Adak meudeh keu meunoe tanyoe Teungku, sira tajak, aneuk miet sira ijak. Meusti ayah geujak u laôt. Wai geupuwoe eungkot. Neucok eungkot, nyang meusiteungoh kilo neukheun bak aneuk miet. Kajak beuet seupôt nyoe nyak, nyoe. Nyang pat eungkot siteungoh kilo tiji aneuk meutuwah jok keu gurée. Na panen di blang hana neujok padé, neucok breueh nyoe pat breueh aneuk breueh leuka dua rek ba keu Teungku. Nyang panen campli, nyang pat campli aneuk siteungoh kilo sira kajak beuet jok keu Teungku. Nyan meunyoe meunan cara, kok peugah malem aneuk. Itanyoe kon, yak jok aneuk bak dayah ka lheueh beu akai. Bang geujak ureueng inong bak pintoe di geudong. Meunyoe Samalanga keu peugah pengumuman, "Dari Cureh ada tamu, Teungku Pulen dari Cureh ada tamu." Engkai jak aneuk tu. Nyang meugeujak ju peurumoh jih kan. Ju aneuk kai meujilbab meunoe kan, pakai cadar kan. Na nyang habéh gura mi, na Samalanga dum kalon. Ijak aneuk idong ju sampéng yah, yah geu-eu laén. Kuthat treb kai cukeh lé aneuk. Geu-eu aneuk. Han geujeuet pike kan aneuk, rupanya kai pakai cadar. Ikheun lé aneuk, "Lôn ayah." "Soe kah, ha?" "Ah, pak ma." Kuthat treb ka kupreh. Astagfirullahalazim. Ijak nyan aneuk geuturi, aneuk kai pakai cadar. Di aneuk pih idong aneuk peugah-peugah. Kai dudoe ka jula. Ié meupeureuet peuté ureueng inong gawat lom. Bang geu-eu aneuk galak. Allah Teungku, kok pijun ka? Aneuk ka pajoh-pajoh bu, ah. Kok boh pajoh bu? Aneuk beujeumot, beutumbon. Igat nyan droe geuh cukôp hék geuh peupijut droe geuh rumoh. Igat nyan tiep malam di rumoh nyang meunoe, hai geupeugah pijut. Aneuk geupeupijut empat pèng. Aneuk pajoh-pajoh bu. Ka pajoh bu, nak deungoe? Kau dah kau pijot, kau ingat tuleueng ni. Teugeujok makanan, geukheun. Ha, nyoe ka pajoh ju untuk nyoe. Na ka deungoe, nyoe ka ék ka pajoh ju. Nyoe, ha, nyang nyoe lom. Nyoe ka keubah, nyoe ka thom beugadôh. Geuyue thom beugadôh. Ih, beudôh aneuk meuithom teuk gadôh ithom. Jih, jih, ni cepat. Watèe meuteumé ka basi. Nyoe péng ka thom beugadôh. Hana nyang meunoe lom hakai, dak meudeh keu meunan. Tét tajak, siap ban taboh boh kayèe, neubloe boh kayèe. Tak tanyong bak aneuk, padum droe keu lam kama neuh. Ilôn tujoh keu lam kama, tabloe boh limong meudua kilo. Aneuk eu ka bagi lôn dua boh sapo neuh beuh, nyoe keu kah. Nyoe ka eu ka jok keu ngon. Meusi lhèe lam kama. Kok mantap, eh? Ih, peugah lom, "Mak, sajalong na aneuk yatim neuh, Mak." Astagfirullah, aneuk meutuwah. Nyoe péng keu kah aneuk 200, nyoe beuitheun dua go minggu. Ha, nyoe nyang 30 nyoe ka jok keu aneuk yatim nyan. Nyoe nyang 20 nyoe ka jok keu ngon keu saboh teuk nyang na yah. Nya, uroe nyoe tapeugöt lagèe nyan, singoh ijak gob lagèe nyan peugöt. Aneuk-aneuk dah, na meunan, na meudeh. Teuh taba makanan boh-boh jambé taba, nyoe pat aneuk bagi-bagi aneuk meutuwah. Jok keu gob. Nyoe kan itu, nyoe ka gadôh, ka thom beugadôh, ka thom na ka deungoe. Uyueb bari keudeh sa. Teuh dudoe jih-jih ni teumeu, ka habéh ni jak beuet lé, barô teumeu nyang pat mai. Aneuk nyoe akai meunan, han malém aneuk teuh lagèe nyan. Ya, meunan. Bila peureulèe tapeugah lom nyoe pat miso aneuk meutuwah, lhèe boh keubloe miso, nyoe ka jok keu ngon keu saboh, nyoe ka jok keu teungku beuh, keu teungku seumeubeuet kah enteuk ka jok miso. Teungku nyan ka jok miso, na kok ureueng cedai nyoe peudong aneuk nyoe ka hana jadeh, ka tasogok miso. Ah, beuna, ni kan? Kan paléng kureueng lagèe nyan. Ilôn nyang kupeulaku ni, ka lôn kupeulaku bak dayah Blang Beuladeh kan. Kuba ju makanan teungoh seumeubeuet, kuék laju keunan, kupeuduek ju ikeue gurèe, kupeugah nyoe teungku ka ui gob nyoe, beudroe neupajoh teungku, kulakèe idéh wak teubiet ju droe ku, kupeuék pisang-pisang keunan, igoe nyan pih teuha haba, ka ui gob kupeugah. Beudroe neupajoh, hanjeuet neupajoh ka ui gob, padahai pane kèe kupeulaku kan. Di Blang Beuladeh. Ha, bukai lé, kon nyan lôn keumeung peugah. Muka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan nyan kalon. Puta lé teungoh kupeugah, hana kurupa lé. Teungoh cerita keu Fir'aun. Nya kan? Ha, droe-droe neugara hana meuho lé tanyoe. Na ka cerita. Oh, ikheun lé unta bunoe. Ya, dipeugah lé unta, brok that até kah, iri that kah. Kapreh beuh, Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Rupanya plak maté unta. Watèe maté unta, treb bak treb, hai mi meutuwah. Meula meumumè teuk peurumoh Mus'ab. Lahé teuk aneuk saboh agam. Iboh teuk nan, soe nan? Walid. Nyan nan Fir'aun, Walid. Ah, jadi Walid nyan bahasa Arab beugöt-göt nyan, bèk enteuk bunoe. Na ureueng kan, gurèe-gurèe geuwoe, "Pane Walid woe?" "Oh, Fir'aun jih, ya." Iji walad, walid, walid, nya beda-beda. Meunyoe walad, anak dilahirkan. Maulid, anak yang dilahir, maulid Nabi. Ya. Walidun, seorang ayah. Walid, nyang teutakheun pane walid woe, ayah, nyang bahasa. Walid, nyoe waw lam pakai ya, dai, walid. Iji bahasa Arab meunoe lagèe amin na. Amin lhèe boh lam Quran. Na amin saboh amanah makna jih. Amin, amanah. Nabi Muhammad digelar dengan puta Al-Amin, ureueng nyang na saboh teuk amin, aman. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe geukheun, "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Amin rupanya aman. Nyang keujeuet nanggroe Meukah nyan aman geupeugöt Tuhan. Geutamah doa Nabi Ibrahim, "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Dan neubri reuzeuki keu ureueng lam nanggroe nyoe, ya Allah, minas samarat, daripada buah-buahan. Nabi Ibrahim geulakèe buah-buahan, boh kayèe geulakèe, hana geulakèe abak, geulakèe boh. Nyang keujeuet ubena boh kayèe jak u Arab. Doa Nabi Ibrahim geutueng. I Arab peue ta boh nyang na, boh limong Taiwan. Meunyoe ka tiek watèe ureueng meuninggai, bibir raya boh. Campli, ukok lagak-lagak campli. Pisang i Arab, pisang nyan saboh tapajoh mi, nyoe tapajoh inoe, saboh, tajak keudeh u Meureudu ngon teumpat. Pisang i Arab. Breuh di Arab sisinci panyang, cukôp panyang-panyang breuh di Arab. Padahai tatanyong teuk na bak padé i Arab? Hana. Na bak timon Taiwan di Arab? Hana, boh timon na. Dumpeue boh hai, boh anggor, boh apel, nyan cit meuruwah hai di Arab. Tatanyong teuk bak hana. Hana bak, tapi na boh. Pakon? Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Itanyoe i Aceh lhée soe balek, ilakée bak, hana ilakée boh. Kutajai bak hana boh. Bak Asan na boh badée. Geurundong Pageue na boh. Bak Trieng na boh. Bak Jato na boh. Bak Jaloh na boh. Hana, dum hana. Tajak keudeh u Banda Aceh lam Seulawah, dum bak kayée boh. Payah taba boh droe. Hai maksud lôn meunoe tabloe boh inoe taba keudeh meunan. Hanjeuet silap lôn bacut. Itanyoe talakée bak, hana talakée. Adak talakée bak, talakée boh-boh. Oh, tiang-tiang listrik meuboh. Nabi Ibrahim, ka, nyang lôn keumeung peugah bunoe puta. Amin, nyang keudua aman. Nabi Ibrahim geukheun, "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang, ka dua boh amin, saboh amanah, saboh aman. Saboh teuk a panyang, min panyang. Nyoe keuh makna terima olehmu. Watée tabaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Kiban taseuôt? Amin. A panyang, min panyang. Peue arti jih? Neutueng, ya Allah. Nyang keujeuet teuh na ureuëng baca doa meunan neuseuôt amin. Teuh baca doa gob, "Rabbana atina fid dunya hasanah," droeneuh teuh neuseuôt, "Amin. Wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Amin. Beupanyang a, beupanyang min. Itu nyoe kan, amin, yue taseuôt, amin. Amin. Akeu amin meuaman tu. Itu ku imum fadfa'nal bala, ya Allah. Neupeujeuôh bala, ya Allah. Ilikot seuôt, amin, aman, aman, aman. Ikeu peugah bala, ilikot peugah aman. Keu lé malaikat kuantok meudua keu teubiet asap lam ulée. Ha. Nyang beutingat lôn peugah. Ha, nan mantong tingat kana perubahan. Ukeue teuh na baca doa, amin. Teuh, amin. Nyoe tingat ju Teungku Wahid, Teungku Wahid. Amin. Ka. Meunyoe meunan, Teungku, Walid itu nama, rupanya dudoe Fir'aun nyan hai mi rayeuk, bak rayeuk Fir'aun meumaté teuk yah. Engka maté yah, hai Musa ka keumah. Rupanya si Walid nyoe, walaupun na rayeuk jih hobi meujudi, Teungku. Meujudi, sabe-sabe ju meujudi. Geubeudôh ma jak tham jih, "Walid, bék kau meujudi sabe nyan, eu. Abéh hareuta yah." Iseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi." Lôn nyoe jeuet kuatô droe basa Aceh. Un, mengurus diri. Lôn jeuet kuatô droe ku. Bék jak atô lé droe nyan, bai seuôt ma nyan kala. Ka phon ju manyak kon meunan seuôt. Teuh dudoe meujudi sabe-sabe teungku. Talo jih abéh lé talo. Meuplueng di gampông malée jih. Nyan bahasa Arab larikan fir kan? Farra yafirru fir. Disambung lé ureuëng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus diri. Nyan Fir'aun. Meunyoe meunan hobi Fir'aun, nyang keujeuet ureuëng nyang meujudi lam donya geupeusapat ngon Fir'aun di akhirat. Berarti Fir'aun kon sidroe. Alah ni muda geutanyoe lam gampông nyang galak-galak meujudi, nyang ni meu'en chip macam tu. Nyan di akhirat Fir'aun geuhôi Tuhan. Fir'aun cureh. Keunoe. Geupeuturi ngon Fir'aun asli, "Ya, ya, aku." Nyoe kon lôn jak kheun keu awak cureh, biasalah lôn kapreh keu bak jalan. Contoh, nyang meujudi teuh neupeugah, nyang hana meujudi peue urusan ngon nyan. Ha, soe nyang kab capli nyan keu, soe nyang maneuk nyan ma, droeneuh maneuk peue pasai lôn agama deuh, peue urusan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka Rupanya dudoe ka kheueh, ka rayeuk, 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 jih ka talo, jih ka habéh-habéh mandum hareuta, dudoe rayeuk Fir'aun. Rupanya geubalek Tuhan meujeuet jih keu raja kaya dudoe. Jeuet keu raja paleng hebat. Sehingga watée jih jeuet keu raja teungku hana sidroe ureuëng inong nyang paleng lagak lam donya watée nyan, keucuali Siti, ha, ka meusambong ngon Asiah bunoe. Bék enteuk meunoe, peubuet peurumoh Fir'aun jak bak lahé Nabi, nyan jih peurtanyaan, kan? Rupanya teungku, ka kheueh ikalon teuh Asiah lagak that-that Asiah. Watée tari that-that Asiah teungku. Mi pakat meukawen ngon Asiah. Ikheun bak Asiah, "Asiah, ka meukawen keudeh ngon lôn." Geukheun lé Asiah, hana that jan. "Asiah, meunyoe ka meukawen ngon lôn, badan kah, tuboh kah kubalot ngon méuh." Geusok lé Asiah, hana that jan. "Meunyoe ka beutôi meukawen ngon lôn, tuboh kah kubalot ngon intan ngon peurmata." Hana that jan kok. Hana eu Asiah ilakée balot ngon méuh ngon intan ngon peurmata, hana that jan geuseuôt. Meunyoe meunan Asiah kon cewek matre. Beda ngon aneuk inong tanyoe. Aneuk inong tanyoe kon HP ijok lé aneuk agam, pulsa iboh lam leumong aneuk agam igeurok. Di Asiah hana that jan, hana that jan, hana itu'oh pike lé Fir'aun dikheun teuh. Meunyoe han ka meukawen ngon lôn ma ngon yah keuh, meunyoe basa tanyoe kupluek ulée-ulée, kusiksa habéh-habésan dikeue mata. Nyan bak deungoe nyan kri geuklik Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn inong jih agam, ya Allah. Lôn rakyat jeulata jih raja, ya Allah. Lôn leumoh jih teugak, ya Allah. Meunyoe han kumeukawen ngon jih ma ngon yah ku jisiksa, ya Allah, hai kutheun, ya Allah. Meunyoe meunan neubi idin keudeh, ya Allah. Lôn meukawen ngon jih, ya Allah, tuboh kujok keu jih, nyawöng ngon iman kupulang keu Droeneuh, ya Allah." Nyan meukawen teuk. Watée meukawen kareuna Asiah geupulang iman ngon nyawöng keupada Allah, rupanya tuboh-tuboh geujaga lé Allah. Nyang keujeuet, Asiah nyoe na dua boh versi Teungku ceurita. Hantom peureunah meusimalam meuteumé éh ngon Fir'aun. Hantom. Asai ka malam watée neuéh ngon Fir'aun, saboh ceurita Teungku geucok Asiah nyang asli geupinah Tuhan. Geupeugét Iblih Teungku lagée Asiah, geupeugét ju peuéh teuk ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Bang Un ngon Dek Blih éh. Saboh ceurita, saboh ceurita teuk kon meunan. Asai ka seupôt ipeugah bak Asiah lé Fir'aun, "Asiah, Asiah." Seuôt lé Asiah, "Na lôn Bang Un." "Tanyoe malam nyoe eu-eu beuh." Peugah trang that dideungoe lé aneuk miet. Seuôt lé Asiah, "Eu-eu juga." Rupanya teuh malam ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe jibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Iék ju bak idong Fir'aun bèe nyan mangat that. Ipeurasa lé Fir'aun watée iék ju bèe wangi nyan lam utak meusak laju hi bam rubah. Pansan meugroe-groe Fir'aun. Meunyoe poh 8 malam pansan ipoh 4 singoh rab seupôt-seupôt jaga. Teuh jaga singoh ipeugah lom, "Asiah hana jadeh beuklam, malam singoh lom beuh, malam singoh lagée nyan lom." Meusimalam hai teumeung éh ngon Asiah. Nyan dub bèe mangat bèe peurumoh sampoe pansan lakoe geuh di Asiah. Keuna Teungku lagée tanyoe pansan bèe peurumoh teusigoe-goe keuna. Na cit inong teuma tanyoe kon bèe wangi, bèe cung sagai. Teuma teuh tapeugah nyan bak ureueng inong, geuseuôt lé ureueng inong, "Eh, peugah bèe cung, bèe cung, apa ngon si cung nyan cit?" Meunoe lôn keumeung peugah, seubab sifeuet geutanyoe kon nyoe lakée meuáh tanyoe ureueng Aceh. Nyoe ka tapeugah keu ureueng Aceh lé. Sang adak gob lagée nyan cit, kan? Teuh taeu tanyoe meunoe, sifeuet tanyoe, nyan meunyoe yoh gohlom na lakoe teuh. Nya, adak geutanyoe nyang ka na lakoe pih, nyan beurhias nyan keu gob. Ureueng inong cit neukalon teuh geujak bak undangan gob, nyan teuh geudong ikeue kaca, nyan keunan peue tapreh. Meusti geukheun bak ureueng agam, "Neupreh beuh 5 minét." Nyan 5 minét ureueng inong dong bak kaca, Teungku, tateumeung peubuet haji ngon umrah. Bereh han bereh. Nyan bulée mata bak peutimang nyan pih payah khôb canca inoe peutimang. Ka seulapeh. Lapeh keudua. Mirah di miyueb mata, biru di ateueh bruek mata. Alheuh nyan, uma di gincu bereh han bereh, kab lé meunoe ka meunoe kon. Ibajée beutôi han beutôi, boh peurumoh droeneuh, boh peurumoh lôn. Pokok jih meunyoe tapudeb honda habéh minyeuk silitée hana lheueh jih nyan. Habéh rukok sikhan bungkôh barô lheueh jih. Nyan neukalon di ureueng inong, nyan meunyoe keuneuk jak bak undangan. Tapi meunyoe i rumoh kon jok meunan-meunan ju ngon lakoe. Ah, cuba ju meunan ngon daster ha beukah geutiek nyan jeuet. Teh éh malam keu nyang boh tomat inoe bak mata. Iboh geuntang keunoe. Lagée na reuncana pajoh rujak nyan bak kubu Syahid Lapan nyan. Teh ngon lakoe jeuet meunan-meunan ju. Meunyan jan hom iek aneuk miet lam pinggang jih iek droe pih na. Ban kon two in one bèe cung. Meunan ju. Hana patéh ci neueun teuh. Nyoe ci teh woe jinoe kan. Nyoe jinoe teh woe ureueng inong bèk meusigoe woe. Ureueng agam lagée thée mandum, teuguwoe bah guwoe ureueng inong ilée. Ci neuwoe nyang gadih-gadih lé phon. Ci neuwoe nyang gadih kan na 3 meter teutat di likot. Ci neueu nyoe peue bèe tinggai likot. Hi, bèe skincare barang. Bèe wangi, ya. Yue gadih. Ci woe teuk nyang na-na aneuk miet, nyoe bèe GPU tinggai likot. Bèe balsem. Ngon bak uteuen bacut bèe bungong jumpa. Itanyoe keudeh lam uteuen dak peue bèe jrat. Padahai ka ureueng jak ikeue ata lam jrat. Ya, meunan. Rupanya teuh yoh gadih teuh keu gob sagai. Nya, di Asiah rupanya wangai mangi that bèe. Nyang keu Asiah nyan hadir malam lahé, teuh lahé Nabi mi'eul, Nabi teucrup lahé. Lahé Nabi teucrup jaroe bak tanoh, teuôt-teuôt meupeudong bak tanoh, lagèe ureueng seumayang, lagèe ureueng sujud. Ulèe meutangah u langèt. Watèe meutangah u langèt, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn." Ya, ni. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Ya, ni. Geujak Asiah, meugeujak mat, geumat lé Asiah, geubeuet, geubeuet. Watèe geubeuet, meukeumat Nabi bak tanoh. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubalot lé Asiah. Ban geubeuet barô teubeuet. Pakon watèe geubeuet bunoe han teubeuet? Meunyoe watèe geubeuet bunoe teubeuet, deuh keumaluan, cerita teutap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet lheueh geubungkôh barô geubeuet. Ban geukalon muka, masya Allah. Yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Teuh yoh lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Teuh lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Teuh geu-i mak bidan lahé ka lahé, aneuk miet hana meuho. Mungkén bak yah iteupeue ié keunoe. Geubeudôh yah iteupeue ié saboh tima. Oh, bèk saboh tima. Nyoe ka teubiet darah batèe, siat ateueh darah kayèe kadang. Mang kiban cit sanio peue. Kira mang sanio meurumpok aneuk miet, bèk kaca kuah. Rupanya hai mi meutuwah, ban siap, ban geukalon Nabi putéh meujeureulah, jibeudôh bèe wangi, masya Allah. Teungoh geumat-mat lé Asiah, geujak malaikat, geucok lé malaikat. Geupangke Nabi nyoe, ho geuba Nabi nyoe, ih, keudeh u angén, keudeh lam awan geujak peuet. Geujak peuet-peuet lam angén, keudeh geujak peugah bak cicém teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubé na cicém jikupruk-kupruk sayub, jibalek-balek di angkasa, seunang that. Geucok Nabi geuba ateueh laôt. Ka jak keumawé. Kon jak keumawé, ka jak manoe laôt, geujak peugöt peungumuman di laôt. Wahai binatang laôt, peue nyang na asoe laôt, Muhammad ka lahé. Ubé na asoe laôt jiteumeugom ju i laôt. Nyoe keuh janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali meunjadi rahmat seukalian alam. Maka asoe laôt jigrôp-grôp, geucok Nabi geuba lam uteuen rimba lé malaikat. Jak peugöt peungumuman bak asoe rimba, "Wahai asoe rimba, lat batat, kayèe batèe, canggôk purèe, iték angsa. Muhammad ka lahé." Ubé na bak kayèe sujud mandum. Binatang-binatang sujud mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyan nyang hana sujud. Nyang dua boh nyan laén partai. Meunyoe meunan lahé Nabi nyan keu tanda bahwa hana mandum ureueng seunang ngon lahé na. Nyang keujeuet teuh mulod neukalon, nyan awak-awak nyang hana galak keu mulod, nyan teuh mulod ka peugah haba, ka peuék bak TikTok, ka peuék bak HP. Bid'ah, tidak pernah dilakukan Nabi. Sabe nyan haba tidak pernah dilakukan Nabi, asai mulod sagai. Itu bid'ah. Nyang keu nyan nyang na jiteupeue bid'ah, laén hana jiteupeue bid'ah mai. Nyang laén-laén bid'ah pakon hai peugah, pakon keu mulod beungéh that-that. Nya rupanya na nyang hana setuju. Adak bak gampông tanyoe kadang na. Teuh geupeugah lé Pak Geuchik, peue kali nyoe tamita aneuk leumo, meusineuk ata sie leumo, setuju? Setuju! Na meudua droe lam kawan geuapi-api ulèe, hana-hana. Nyang keu partai blah radeh kadang. Nah, tapi mudah-mudahan bak tanyoe hana. Ya, meunyoe meunan, lahé Nabi nyoe rahmatan lil alamin, rupanya meutuka suasana. Na ié saboh krueng nungku hantom pernah tho ié, malam nyan ka tho. Na krueng saboh nyang hantom na ié beureukat, malam nyan ka peunoh ié. Apui nyang iseumah lé kafé Quraisy hantom pernah maté, malam nyan ka maté. Meunyoe meunan le that meutuka sampai patong hanco mandum patong beurhala ngon wab lahé Nabi. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil Innal batila kana zahuqa. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Meutuka suasana ngon wab lahé na. Mudah-mudahan ngon taperingati lahé Nabi malam nyoe, ukeue beuneubi lé Allah, beumeutuka suasana. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ya Allah ila ahsanil ahwal. Ya Allah, droeneuh nyang puta-puta keuadaan.